Хураныр, хуран, Ой, ой, да ой. Урты хураныр, хуран, Ой, ой, да ой. Фыдӕлты фарн уын ӕрхӕссӕд, Ой, ой, да ой. Зӕрин хурӕмӕ арты зӕд, Ой, ой, да ой. Ӕртхуроны зӕрин чызг, Ой, ой, да ой. Чындзы цы бон ӕрцыди, Ой, ой, да ой. Гъе уыцы боны хӕрзамонд, Ой, ой, да ой. Сызгъӕрин хурау куы уыди, Ой, ой, да ой. Япшӏыкӏублэнэрэшъхь. Фессалоникэ къалэм ицӏыфхэм Паулрэ игъусэхэмрэ къин зэрарагъэщэчыгъэр. Паулрэ игъусэхэмрэ Амфипол къалэмрэ Аполлоние къалэмрэ къаблэкӏхи, Фессалоникэ къалэм къэкӏуагъэх. Джуртхэм а къалэм синэгогу щыряӏагъ. Паул ихабзэ тетэу ахэмэ адэжь синэгогум чӏахьи, шэмбэт мэфищэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэмэ ащыщ къафеджэзэ янэкъокъугъ. Христос къин ыщэчынышъ, лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьын фаеу зэрэщытыгъэр зэхаригъэшӏыкӏызэ къафигъэшъыпкъэжьыгъ. Исусэу зикъэбар сэ къышъозгъэӏурэр Христосэу щыт, къыӏуагъ. Джуртхэм ащыщхэу заулэмэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъуи, Паулрэ Силэрэ гъусэ афэхъугъэх. Ащ нэмыкӏэу Тхьэр зыгъэлъапӏэрэ урымхэм ащыщхэу бэхэми бзылъфыгъэ цӏэрыӏохэм ащыщхэу бэхэми шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Ау шӏошъхъуныгъэ зиӏэ мыхъугъэ джуртхэр мэшъугъохэти, цӏыф зэхэхьапӏэм хъулъфыгъэ дэйхэр къыщагъотыхи, цӏыф купышхо аугъои, къалэр къагъэбырсырыгъ. Етӏанэ Иасон иунэ ӏулъадэхи, Паулрэ Силэрэ къыращынхэшъ, цӏыфхэм апашъхьэ къыращэнхэу ауж итыгъэх. Ахэр замыгъотхэм, Иасонрэ къош заулэрэ къалэм итхьаматэхэм апашъхьэ ралъашъохи, куохэзэ мырэущтэу къаӏуагъ: Дунаир зэкӏэ зэӏэзгъэхьэрэ цӏыфхэр мыщ дэжьыми къэкӏуагъэх. Иасон ахэр иунэ ригъэблэгъагъэх, нэмыкӏ пачъыхьэу Исус зыцӏэр щыӏ аӏозэ, Кайсарым иунашъохэм апэуцожьых. Ахэмэ арэущтэу аӏозэ, а гущыӏэхэр зэхэзыхыгъэ цӏыф купышхомрэ къалэм итхьаматэхэмрэ къагъэбырсырыгъэх. Ащ нэужым къалэм итхьаматэхэм Иасонрэ ягъусэхэмрэ шэс ахъщэр арагъэтӏылъи атӏупщыжьыгъэх. Верие къалэм ицӏыфхэм ащыщхэу бэхэр Исус игъогу зэрэтехьагъэхэр. Чэщ зэрэхъоу, ашыхэм Паулрэ Силэрэ Верие къалэм агъэкӏуагъэх. Ахэр зынэсхэм, джуртхэм ясинэгогу чӏэхьагъэх. Фессалоникэ къалэм дэсхэм анахьи Верие къалэм дэсхэм нахь шъыпкъагъэ яӏагъ. Тхьэм игущыӏэхэр ягуапэу аштагъэх. Паул къыӏуагъэхэр Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэм атефэхэмэ алъэгъуным пае, мафэ къэси Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм ахэплъыхьэщтыгъэх. Джуртхэм ащыщэу бэхэми, лъытэныгъэ зиӏэ урым бзылъфыгъэхэмрэ хъулъфыгъэхэмрэ ащыщхэу купхэми шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Паул Верие къалэми Тхьэм игущыӏэхэр щигъэӏухэу зэрэщытыр Вессалоникэ щыщ джуртхэм къызашӏэжьым, Верие къакӏохи цӏыф купышхор зэкӏагъэплъыхьагъэх ыкӏи къагъэбырсырыгъэх. Ардэдэм ышыхэм Паул хыӏушъом агъэкӏуагъ, ау Силэрэ Тимофейрэ Верие къалэм къыдэнагъэх. Паул зыщэхэрэм Афинэ къалэм нэсы ащагъ. Силэрэ Тимофейрэ ыдэжь шӏэхэу къэкӏонхэу Паул зыщагъэхэм унашъо зафешӏы ыуж ахэмэ агъэзэжьыгъ. Паул Афинэ къалэм дэс цӏыфхэм апашъхьэ къызэрэщыгущыӏагъэр. Паул Афинэ къалэм Силэрэ Тимофейрэ щапаплъэзэ, тхьэнэпцӏ сурэтхэр къалэм дизэу зелъэгъум, ыгу къеуагъ. Арэущтэу Паул джуртхэмрэ Тхьэр зыгъэлъапӏэхэрэмрэ синэгогум щянэкъокъущтыгъ, мафэ къэси зэхэхьапӏэм цӏыфхэу щызэӏукӏэхэрэм щянэкъокъущтыгъ. Философхэу эпикурейхэмрэ стоикхэмрэ зыцӏэхэм ащыщхэу зы куп Паул къенэкъокъухэу аублагъ. Мы шъхьэубатэм сыда къыӏонэу зыфаер аӏуагъ зы заулэмэ. Мы лӏым хымэ тхьэхэм якъэбар зэрехьэ аӏуагъ адрэхэмэ. Арэущтэу зыкӏаӏуагъэр Паул Исус ехьылӏэгъэ къэбарышӏумрэ лӏагъэхэр къызэрэтэджыжьыщтыхэм ехьылӏэгъэ къэбарышӏумрэ зэраригъэӏущтыгъэхэр ары. Етӏанэ а философхэм Ареопаг ӏуашъхьэм щызэӏукӏэрэ хасэм ыдэжь Паул зыдащи къыраӏуагъ. ӏофыкӏэхэу о цӏыфхэм ябгъашӏэхэрэр зэхэтэбгъэшӏыкӏынха? Сыда пӏомэ гущыӏэ гъэшӏэгъонхэр тэ ттхьакӏумэхэм о къареогъадзэх, ахэмэ къарыкӏырэр тшӏэмэ тшӏоигъу. Афинэ къалэм щыщ пстэуми, хымэхэу ащ дэсхэми къэбарыкӏэхэр къаӏонхэмрэ ядэӏунхэмрэ нэмыкӏыкӏэ мафэхэр агъакӏощтыгъэхэп. Етӏанэ Паул Ареопаг ӏуашъхьэм щызэӏукӏэрэ хасэм ыпашъхьэ къиуцуи мырэущтэу къыӏуагъ. Шъо, афинэ лӏыхэр, лъэныкъо пстэумкӏэ шъо тхьэ ӏаджэхэр инэу жъугъэлъапӏэхэу сэлъэгъу. Сыда пӏомэ сэ къэскӏухьэзэ шъуитхьэлъэӏупӏэхэм сызяплъым, мырэущтэу зытетхэгъэ къурмэншӏыпӏэ горэ къэзгъотыгъ. Тымышӏэрэ Тхьэм пае. Арышъ, шъо шъумышӏэрэ Тхьэу жъугъэлъапӏэрэм икъэбар ары сэ шъо шъозгъэӏурэр. Тхьэу дунаери дунаим тетхэри къэзыгъэхъугъэр уашъоми чӏылъэми я Зиусхьанэу щыт. Ар цӏыфхэм аӏэкӏэ ашӏыгъэ тхьэлъэӏупӏэ унэшхохэм арысэу щытэп. Ащ зыгорэ зэрищыкӏагъэм фэдэу цӏыфмэ аӏэкӏэ ӏэпыӏэгъу фэхъунхэу ищыкӏагъэп, ежьыр ары псэ зыхэт пстэури щызыгъаӏэхэрэри, жьы къязгъащэрэри, ящыкӏэгъэ пстэури язытырэри. Тхьэм зы цӏыф закъом цӏыф лъэпкъ пстэури къыхигъэхъукӏыгъэх, дунаем тыдэкӏи щыпсэунхэм пае. Ятетыгъохэмрэ япсэупӏэхэмрэ гъунэу афэхъущтхэр къыгъэнэфагъэх. Тхьэм цӏыфхэр къызфигъэхъугъэхэр ахэр ежьым лъыхъоу ыкӏи ӏэбэ-лъабэхэзэ зыгорэущтэу къагъотыныр ары. Ау щытми Тхьэр тэ тщыщэу хэти пэчыжьэп, ежьыр ары тызыгъэпсэурэри, къэтэзыгъэкӏуахьырэри, тыщызгъаӏэрэри зыгорэм зэриӏуагъэм фэдэу. Тэ тырибын, шъо шъуитхакӏохэм ащыщэу зы куп къызэриӏуагъэм фэдэу. Арышъ, Тхьэм тызэрибыным пае, цӏыфхэм яӏэпэӏэсагъэрэ яакъылыгъэрэкӏэ ашӏыгъэхэу дышъэм, тыжьыным, мыжъом ахэшӏыкӏыгъэ шъо теплъэхэм Тхьэ афэдгъадэ хъущтэп. Блэкӏыгъэ лъэхъанхэм цӏыфмэ шӏэныгъэ ямыӏэу зыщэтым, Тхьэр наекӏэ ахэмэ къяплъыгъагъэп, ау джы цӏыф пстэури, тыдэ щыӏэхэми япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэу унашъо къафешӏы. Сыда пӏомэ Тхьэм зы мафэ къыгъэнэфагъ. А мафэм Тхьэм ежьым къыгъэнэфэгъэ лӏым дунаим ицӏыф пстэуми шъыпкъагъэкӏэ хьыкум атыригъэшӏыхьащт. Ащ фэдэу зэрэхъущтыр Тхьэм цӏыф пстэуми къафигъэшъыпкъэжьыгъ, а лӏыр лӏагъэхэм къызэрэхигъэтэджыкӏыжьыгъэмкӏэ. Лӏагъэхэр къызэрэтэджыжьыщтхэм якъэбар Паул къыӏоу зызэхахым, зы куп Паул дэхьащхыгъ, ау адрэ купым ыӏуагъ, О зикъэбар къэпӏуагъэм джыри тедэӏунэу тыфай. Арэущтэу Паул ахэмэ ахэкӏыжьыгъ. Ау цӏыф заули Паул гъусэ фэхъухи, шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Ареопаг ӏуашъхьэм щызэӏукӏэрэ хасэм щыщ Дионисий, етӏанэ Дамар зыцӏэ зы бзылъфыгъэ горэмрэ нэмыкӏ купымрэ а шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэм ащыщыгъэх. Япшӏыкӏуенэрэшъхь. Паул Коринф къалэм Тхьэм игущыӏэхэр зэрэщигъэӏущтыгъэхэр. Ащ нэужым Паул Афинэ къалэм дэкӏыжьи, Коринф къалэм кӏуагъэ. Паул а къалэм зы джурт горэ Акилэ ыцӏэу Понт хэкум къыщыхъугъэр къыщигъоти ӏукӏагъ. Ежьымрэ ишъхьэгъусэ Прискиллэмрэ Италие хэгъэгум къикӏыгъакӏэхэу щытыгъэх, сыда пӏомэ Кайсар Клаудий джуртхэр зэкӏэ Рим къэлэшхом къыдэкӏыжьынхэу унашъо афишӏыгъагъ. Паул Акилэрэ Прискиллэрэ адэжь кӏуагъэ. Ясэнэхьатхэр зэфэдэу зэрэщытым пае, Паул ахэмэ адэжь щыӏэу адэлажьэщтыгъ. Ахэмэ ясэнэхьат чэтэн гъэӏэгъэ шӏыныр арыгъэ. Шэмбэт мафэ къэсми Паул къыӏохэрэр джуртхэмрэ урымхэмрэ ашӏошъ ыгъэхъуным ыуж итэу синэгогум щянэкъокъущтыгъ. Силэрэ Тимофейрэ Македоние хэкум къызекӏыхэм, Паул ыгу етыгъэу Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфмэ ариӏонхэм пылъызэ, Исус зэрэХристосыр джуртмэ апашъхьэ къыщиушыхьатэу щытыгъ. Ау джуртхэр Паул пэуцужьхи зехъонхэм ищыгъынхэр ахэмэ апашъхьэ щиутхыпкӏыхи, мырэущтэу ариӏуагъ, Шъо шъулъы шъо шъушъхьэ къытерэфэжь. Сэ лажьэ зи сиӏэп. Джы щегъэжьагъэу хымэ лъэпкъхэм зафэзгъэзэщт. Арэущтэу Паул синэгогум къычӏэкӏыжьи, Тхьэр зыгъэлъапӏэрэ лӏы горэу Иуст иунэ кӏуагъэ. Ащ иунэ синэгогум бгъодэтыгъ. Синэгогум ипащэу Крисп иунагъо зэкӏэ игъусэу Зиусхьанымкӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏэ хъугъэ. Коринф къалэм дэсхэу Паул едэӏухэрэм ащыщхэу цӏыфыбэми шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъуи, зырагъэумэхъыгъ. Зы чэщ горэм Зиусхьаныр Паул къыфэлъагъуи къыриӏуагъ, Умыщын, зымыушъэфэу къэгущыӏэ зэпыт, сыда пӏомэ сэ сыуигъусэщт. О лые къыуихынэу зыми ыӏэ къыбнэсыщтэп. Сэ сицӏыфхэм ащыщхэу бэ мы къалэм дэсых. Арэущтэу Паул цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэзэ, зы илъэсрэ ныкъорэ а къалэм дэсыгъ. Галлион Ахаие хэкум иӏэшъхьэтетэу хъу зэхъум, джуртхэр зэгъусэ хъухи, Паул тебанэхи, хьыкумышӏэм ыпашъхьэ ращагъ. Хабзэм иунашъо темытэу Тхьэр агъэлъэпӏэнэу мы лӏым цӏыфхэм арегъашӏэ, къаӏуагъ ахэмэ. Паул къэгущыӏэнэу къызщыригъэжьэщтым, Галлион джуртхэм ариӏуагъ, Шъо джуртхэр мы лӏым мыхъун горэ е бзэджагъэ горэ ышӏагъэмэ, сэ сигуапэу сышъодэӏущтыгъ. Ау джы гущыӏэхэмкӏи, цӏэхэмкӏи, шъо шъуи Тэурэт хабзэкӏи. Шъузэрэзэнэкъокъурэм пае шъор-шъорэу мы ӏофым шъухаплъ. Сэ мы ӏофым хьыкум тесшӏыхьанэу сыфаеп. Ащ нэужым Галлион ахэр хьыкумышӏ унэм къычӏигъэкӏыжьыгъэх, етӏанэ ахэмэ зэкӏэ синэгогум ипащэу Сосфен аубыти, хьыкумышӏэ унэм ипчъэӏупэ щеуагъэх, ау Галлион ащ ыгъэгумэкӏыгъэп. Паул Сирие хэкум щыщ Антиохие къалэм зэригъэзэжьыгъэр. Паул Коринф къалэм мэфэ пчъагъэрэ зыдэсым ыуж ышыхэм аӏапэ ыубытыжьи, Прискиллэрэ Акилэрэ игъусэхэу Сирие хэкум кӏонэу къухьэ горэм итӏысхьагъ. Кенхрие къалэм Паул ышъхьэ джашъоу щаригъэупсыгъ, сыда пӏомэ тхьарыӏуагъэ ышӏыгъагъэти ары. Ефес къалэм къызнэсхэм, Паул Прискиллэрэ Акилэрэ къыгъанэхи, синэгогум чӏахьи, джуртхэм щянэкъокъугъ. Паул ахэмэ адэжь нахь баӏорэ щыӏэнэу къызелъэӏухэм, ыдагъэп. Ау ежьэжьынэу ыӏапэ зеубытыжьым, ыӏуагъ. Къэкӏощт мэфэкӏ мэфэшхом Ерусалим сыщыӏэн фае, ау Тхьэм ыӏомэ шъуадэжь къэзгъэзэжьыщт. Етӏанэ Ефес къалэм къухьэкӏэ щежьэжьыгъ. Кесарие къалэм зынэсым Ерусалим дэкӏоягъ. Чылыс зэӏукӏэм щыщхэм шӏуфэс арихи, етӏанэ Антиохие къалэм ехыгъ. Зы тӏэкӏурэ Антиохием зыдэс нэужым, Паул гъогум техьажьи, Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ пстэуми агухэр ыгъэпытэхэзэ зэкӏэлъыкӏоу Галатиерэ Фригиерэ яхэку къыкӏухьагъ. Аполлос Тхьэм игущыӏэхэр Ефес къалэм зэрэщигъэӏущтыгъэхэр. А мафэхэм Александрие къалэм щыщэу Аполлос зыцӏэу джурт горэ Ефес къэкӏуагъ. Ар жашӏоу щытыгъ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэмкӏи шӏэныгъэшхо иӏагъ. Зиусхьаным игъогу икъэбар ежьыр рагъэшӏагъэу щытыгъ. Ыпсэ етыгъэу къэгущыӏэзэ, шъыпкъагъэм тетэу Исус икъэбар цӏыфхэм аригъашӏэщтыгъ. Ау щытми, умэхъыныгъэу Иуан зытегущыӏэщтыгъэм нэмыкӏ умэхъыныгъэр зэрэщыӏэр ышӏэщтыгъэп. Ар гушхоныгъэкӏэ синэгогум къыщыгущыӏэу ригъэжьагъ. Прискиллэрэ Акилэрэ Аполлос къэгущыӏэу зызэхахым, ар яунэ къащи, Зиусхьаным игъогу икъэбар нахь дэгъоу къыгурагъэӏуагъ. Аполлос Ахаие хэкум кӏонэу гухэлъ зешӏым, ышыхэм а къалэм дэс шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм тхылъ афатхыгъ, Аполлос къызыкӏокӏэ ежъугъэблагъ аӏозэ. Аполлос ащ дэжьым зынэсым, Тхьэм нэшӏу къызэрэщифагъэм пае, шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэм инэу адэӏэпыӏэщтыгъ, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэмкӏэ Исус зэрэХристосыр къафигъэшъыпкъэжьзэ, гущыӏэ лъэшхэмкӏэ цӏыфхэм апашъхьэ джуртхэм щатекӏуагъ. Япшӏыкӏубгъонэрэшъхь. Паул Тхьэм игущыӏэхэр Ефес къалэм зэрэщигъэӏущтыгъэхэр. Аполлос Коринф къалэм щыӏэ зэхъум, Паул ыпшъэрэ хэкухэм акӏоцӏырыкӏи Ефес къалэм нэсыгъ. Ащ дэжьым Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ нэбгырэ куп къыщигъотхи мырэущтэу яупчӏыгъ. Шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ зэхъум, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъугухэм арылъ хъугъа? Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ щыӏэуи тэ зэхэтхыгъэп, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Умэхъыныгъэу шъузэраумэхъыгъэм къикӏырэр сыда? яупчӏыгъ Паул. Умэхъыныгъэу Иуан зытегущыӏэщтыгъэр ары, къаӏожьыгъ ахэмэ. Иуан зипсэкӏодхэм афыкӏэгъожьыгъэхэр ыумэхъыщтыгъэх, къыӏуагъ Паул. Иуан ежь ыужкӏэ къэкӏощтымкӏэ Христос Исус ары цӏыфхэм шӏошъхъуныгъэ яӏэн фаеу ариӏуагъ. Ар зызэхахым, Зиусхьанэу Исус ыцӏэкӏэ зарагъэумэхъыгъ. Паул ыӏэхэр затрелъхьэм, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къафехи, амышӏэрэ бзэхэмкӏэ къэгущыӏагъэх. Тхьэм ежь игущыӏэхэри ахэмэ агухэм къарилъхьахэу ахэр къаригъэӏуагъэх. Ахэр нэбгырэ пшӏыкӏутӏум фэдиз хъущтыгъэх. Етӏанэ Паул синэгогум чӏахьэти, цӏыфхэм гушхоныгъэкӏэ янэкъокъузэ ашӏошъ ыгъэхъухэзэ, Тхьэм и Тетыгъошхо икъэбар мэзищэ ариӏуатэщтыгъ. Ау зы куп къаигъагъэкӏэ зекӏуагъэ, цӏыфхэм апашъхьэ Зиусхьаным игъогу ӏэягъэкӏэ щытегущыӏэу шӏошъхъуныгъэ иӏэ хъунэу ыдагъэп. Джащыгъум Паул ахэмэ къахэкӏыжьи, Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр къахищыжьыгъэх, мафэ къэси Тиранн иеджапӏэ Тхьэм игущыӏэхэр щигъэӏущтыгъэх. Асие хэкум ис урымхэри, джуртхэри зэкӏэ Зиусхьанэу Исус ехьылӏэгъэ къэбарышӏум ригъэдэӏухэзэ, Паул илъэситӏо ыукъудыигъ. Скевэ ыкъохэм джынапцӏэхэр цӏыфхэм ахафышъухэмэ, еплъыхэу зэрэщытыгъэхэр. Тхьэм Паул ӏофышхо гъэшӏэгъон дэдэхэр ышӏэнхэу ригъэлъэкӏыщтыгъ. Паул ыкӏышъо нэсыгъэ ӏэплъэкӏхэри кӏыӏутелъхэри сымаджэхэм атралъхьэщтыгъэх. Затралъхьэхэкӏэ ахэр хъужьыщтыгъэх, ахэми ахэс джынапцӏэхэри ахэкӏыжьыщтыгъэх. Ау джурт купэу цӏыфхэм джынапцӏэхэр ахэзыфыхэу къэзыкӏухьэщтыгъэхэм Исус ыцӏэ къаӏозэ джынапцӏэхэр цӏыфхэм ахафышъухэмэ еплъыщтыгъэх. Исусэу зикъэбар Паул къыгъэӏурэм ыцӏэкӏэ мы цӏыфым шъухэкӏынэу унашъо къышъуфэсэшӏы, аӏощтыгъ ахэмэ. Джурт дин пэщэшхоу Скевэ ыкъуибли арэущтэу ашӏыщтыгъ. Исус сэшӏэ, Паул икъэбари зэхэсхыгъ, ау шъо хэт шъущыщ? пэгъокӏ аритыжьыгъ джынэпцӏэ ӏаем. Етӏанэ джынапцӏэр зыхэс цӏыфыр атебани, зэкӏэми атекӏуагъ. Ахэмэ лыешхо зэрарихыгъэм пае, пцӏанэхэу уӏагъэхэу унэм ичъыжьыгъэх. Мы къэбарыр Ефес дэс урымхэми джуртхэми зызэхахым, зэкӏэри щынэгъошхом хэфагъэх. Арэущтэу Зиусхьанэу Исус ыцӏэ щытхъу фашӏыщтыгъ. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэм ащыщхэу бэ къакӏохи, бзэджагъэхэу ашӏагъэхэр цӏыфмэ зэхахызэ, Тхьэм ыпашъхьэ ралъхьагъэх. Ушхъуахьыныгъэм пылъ цӏыф ӏаджми ятхылъхэр къаугъоихи, цӏыф пстэуми апашъхьэ щагъэстыгъэх. А тхылъхэм ауасэхэр залъытэхэм, тыжьын ахъщэ 100 100 хъугъэ. Арэущтэу Зиусхьаным игущыӏэхэр цӏыф нахьыбэхэм анэсхэу инэу зыщаубгъущтыгъ. Ефес къалэм дэсхэм бырсырышхо зэрашӏыгъэр. Мы ӏофхэр зэкӏэ къызэхъухэ ужым, Паул хэкухэу Македониерэ Ахаерэ акӏоцӏырыкӏынышъ, Ерусалим кӏонэу ыгу риубытагъ. Ерусалим сызыкӏорэ ужым Рим къэлэшхоми сыкӏон фае, ыӏуагъ. Паул иӏэпыӏэгъухэм ащыщхэу нэбгыритӏоу Тимофейрэ Ерастрэ Македоние хэкум кӏонхэу ыпэ ыгъэкӏуагъэх. Ежьыр Асие хэкум зы тӏэкӏукӏэ къэнагъ. А мафэхэм Зиусхьаным игъогу пае бырсырышхо къэхъугъ. Сыда пӏомэ Димитрий ыцӏэу зы тыжьынашӏэ горэ а къалэм дэсыгъ. Артемидэ зыфаӏорэ тхьэ нэпцӏ бзылъфыгъэ горэм итхьэлъэӏупӏэ унэ цӏыкӏужъыехэу тыжьыным къыхэшӏыкӏыгъэхэр ышӏыхэзэ, тыжьынашӏэмэ федабэ а Димитрий къафихьыщтыгъэ. Димитрий а тыжьынашӏэхэри ащ фэдэ ӏэшӏагъэ ӏоф зиӏэхэри ыугъоихи мырэущтэу къыӏуагъ: Лӏы куп, мы ӏофым тибаиныгъэ къызэрэхэкӏырэр шъошӏэ. Мы Паул Ефес къалэм имызакъоу Асие нахьыбэми, цӏыфхэм ашӏыгъэ тхьэшъо теплъэхэр тхьэ шъыпкъэхэу щытхэп ыӏозэ, цӏыф купышхом ашӏошъ ыгъэхъузэ, зэригъэгъощагъэхэр шъо шъолъэгъу ыкӏи зэхэшъохы. Тэ тиӏэшӏэгъэ ӏофыр цӏыфхэм зэрэзэрамыпэсыщтым изакъоу арэп щынагъор. Ау Артемидэ бзылъфыгъэ тхьэшхом итхьэлъэӏупӏэ унэшхоми пхъатэ зэрэпамыхьыжьыщтыри, Асие хэкуми зэкӏэ дунаими зэкӏэ щыдгъэлъапӏэрэ Артемидэ ищытхъушхо зэрэкӏодыжьыщтыри ары щынагъор. Ар зызэхахым, лӏы купышхор лъэшэу губжыхи къэкуощтыгъэх. Ефес къалэм и Артемидэ лъэпӏэ дэд. Бырсырышхо къалэм къыщыхъугъ. Македонием щыщхэу Паул игъогу гъусэхэу Гаерэ Аристархрэ аубытыхи, зыдащэхэзэ, зэкӏэ зэхэтхэу зэӏукӏапӏэм илъэдагъэх. Паул цӏыфмэ ахэхьанэу фэягъ, ау Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм фадагъэп. Асие хэкум итхьаматэхэм ащыщхэу Паул иблагъэу щытхэм макъэ рагъэӏуи, зэӏукӏапӏэм умыкӏу аӏозэ елъэӏугъэх. Джащыгъум зым зы ыӏозэ, адрэми нэмыкӏ ыӏозэ, цӏыфхэр зэрэгъэкуощтыгъэх, сыда пӏомэ зэӏукӏэгъэ цӏыфхэм бырсырышхо къахэхъухьагъэти ары. Нахьыбэми зыкӏызэӏукӏагъэхэр ашӏэщтыгъэп. Джуртмэ Александрэ цӏыф купышхом къыхаригъэщыжьи, цӏыфхэм апашъхьэ къырагъэуцуагъ, Александрэ ыӏэ къыӏэти, цӏыфхэм апашъхьэ къыщыгущыӏэнэу фэягъ. Ау Александрэ джуртэу зэрэщытыр зашӏэм, зы макъэкӏэ сыхьатитӏукӏэ зэкӏэри куощтыгъэх. Ефес къалэм и Артемидэ лъэпӏэ дэд. Аужыпкъэм къалэм итхакӏо цӏыф купышхор ыгъэсамбыри къыӏуагъ. Ефес лӏыхэр! Бзылъфыгъэ тхьэшхо Артемидэрэ ащ ышъо теплъэу уашъом къефэхыгъэмрэ яухъумакӏоу Ефес къалэр зэрэщытыр зымышӏэрэ цӏыф щыӏа? Ефес къалэр ахэмэ яухъумакӏоу зэрэщытым щэч хэлъэпти, шъо зыжъугъэсамбырынышъ, шъхьапсынкӏэу шъумызекӏу. Мы лӏыхэр тхьэлъэӏупӏэ унэшхохэм ямытыгъуагъэхэу, титхьэу бзылъфыгъэм къемыхъоныгъэхэу шъо мыщ дэжьым къэшъущагъэх. Димитрийрэ ежь игъусэу ӏэшӏэгъэ ӏоф зиӏэхэмрэ цӏыф горэм дэон ӏоф фыряӏэмэ, ӏэшъхьэтетхэр цӏыфхэм ядэон ӏофхэм зыщахаплъэрэ мафэхэр щыӏэх. Дэон ӏоф азыфагу дэлъмэ, зэрэдаох. Ащ нэмыкӏэу зэгорэм шъуфаемэ, къалэм дэсхэм яхасэу хабзэм тетым а ӏофыр зэшӏуихын фае. ӏофхэу непэ хъугъэхэм апае зыкъэшъоӏэты аӏоу Рим тетыгъо зиӏэхэм тагъэмысэнэу щынагъо щыӏ. Сыда пӏомэ мы бырсырышхор зэрэтшӏыгъэм пае къытфагъэгъунэу ушъхьагъу тшӏынэу зи тиӏэп. А гущыӏэхэр къызеӏохэ ужым цӏыфхэр зэбгыригъэкӏыжьыгъэх. Ятӏокӏэнэрэшъхь. Паул Македоние хэкумрэ Грецие хэгъэгумрэ зэрэкӏуагъэр. Бырсырышхор зэуцужьым, Паул Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр къаригъащэхи ыгъэгушхуагъэх. Етӏанэ аӏапэхэр ыубытыжьхи,. Македоние хэкум кӏонэу гъогум техьагъ. А лъэныкъохэр къыкӏухьэхэзэ, шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр гущыӏабэкӏэ ыгъэгушхохэзэ, Грецие нэсыгъ. Ащ дэжьым мэзищэ щыӏагъ. Сирием къухьэкӏэ кӏонэу фае зэхъум, джуртхэм гъэбылъыгъэкӏэ аукӏынэу агу зэрэхэлъым пае, Македонием игъогукӏэ ыгъэзэжьынэу тыриубытагъ. Мы лӏыхэр Паул игъусагъэх. Верие къалэм щыщэу Пирр ыкъо Сосипатер, Фессалоникэ къалэм щыщхэу Аристархрэ Секундрэ, Дервие къалэм щыщэу Гай, етӏанэ Тимофей, етӏанэ Асие хэкум щыщхэу Тихикрэ Трофимрэ, ахэр тэ тапэ итхэу кӏохи, Троадэ къалэм къыщытпэплъагъэх. Ау хьалыгъу мыгъэтэдж зыщашхырэ мэфэкӏ мэфэшхохэр зыблэкӏыхэ нэужым, Филиппи къалэм къухьэкӏэ тыщежьагъ. Троадэ къалэм адрэмэ адэжь мэфитфыкӏэ тынэсыгъ, ащ дэжьым мэфиблэ тыщыӏагъ. Троадэ къалэм Паул лӏагъэхэм Евтых къызэрэхигъэтэджыкӏыжьыгъэр. Тхьамафэм иапэрэ мафэм хьалыгъу зэготчынэу тызэрэугъоигъ. Паул ятӏонэрэ мафэм гъогум техьанэу ыгукӏэ риубытагъэу, шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм Тхьэм игущыӏэхэр ариӏохэзэ, чэщныкъом нэсыфэ гущыӏэныр ыукъудыигъ. Тэ тызыщызэрэугъоигъэ унэ ӏэтыгъэм остыгъэ боу къыщыблэщтыгъ. Евтых зыцӏэу зы кӏалэ горэ шъхьаныгъупчъэм ӏусэу, Паул гущыӏэныр ымыухы зэхъум, куоу хэчъыягъ. Хэчъыягъэти, щэ зытет унэм къефэхи, укӏыгъэу къаштэжьыгъ. Паул ехи, кӏалэм зытыридзи, ӏаплӏ рищэкӏи, къыӏуагъ, Шъумыгумэкӏ, ыпсэ хэт. Паул етӏанэ къыдэкӏоежьи, хьалыгъур зэгуичи, адрэхэм ягъусэу ышхыгъ. Нэф ошъыфэ ахэмэ бэрэ адэгущыӏи, гъогум техьагъ, агухэр инэу къаӏэтыгъэу кӏалэр ядэжь псаоу къащэжьыгъ. Паул Троадэ къалэм дэкӏи, Милит къалэм зэрэкӏуагъэр. Тэ ыпэкӏэ къухьэм текӏуалӏи титӏысхьи, Асс къалэу Паул зыщыдгъэтӏысхьащтым тежьагъ. Паул а къалэм нэсы лъэсэу кӏонэу ыгу хэлъти, ӏофыр арэущтэу ыгъэпсыгъагъ. Етӏанэ Асс къалэм къызыщытӏокӏэжьым, Паул къухьэм къидгъэтӏысхьи, Митилинэ къалэм тыкӏуагъ. А къалэм тыщежьи, ятӏонэрэ мафэм Хиос хыгъэхъунэм фэзанкӏэу тыуцугъ. Ыужырэ мафэм Самос хыгъэхъунэм тыкӏуагъ. Трогиллие къалэм тыщыуцуи, ыужырэ мафэм Милит къалэм тынэсыгъ. Асие хэкум уахътэр щимыгъэкӏодыным пае, Паул Ефес къалэм къыщымыуцоу блэкӏынэу тыриубытэгъагъ. Сыда пӏомэ, амал иӏэмэ, Пэнтэкост зыцӏэ мэфэкӏ мэфэшхор къэсыным ыпэкӏэ Ерусалим нэсынэу гузажъощтыгъ. Ефес къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм инахьыжъхэм аужырэ къэбарэу Паул ариӏуагъэр. Милит къалэм тызыщэӏэм, Паул Ефес щыӏэ чылыс зэӏукӏэм инахьыжъхэр къаригъэщагъэх. Ахэр къызэкӏохэм, Паул ариӏуагъ. Апэрэ мафэм щегъэжьагъэу Асие хэкум сыкъызехьэм, шъуадэжь щызгъэкӏогъэ уахътэр зэкӏэ сищыӏакӏэ зыфэдагъэр шъо шъошӏэ. Пэгагъэ зи сыгу имылъэу, бэрэ сыгъызэ, джуртхэм шъэфэу бзэджагъэхэу къысашӏэнхэу агу хэлъыгъэхэмкӏэ къиныбэ сагъэщэчызэ, Зиусхьаным сыфэлажьэщтыгъ. Зишӏуагъэ къышъокӏыщт къэбархэр къышъосӏонхэу зыкӏи зыщысымыдзыеу, цӏыфхэм апашъхьи шъуиунэхэми къащышъозгъэӏугъэх ыкӏи къащышъозгъэшӏагъэх. Джуртхэри урымхэри япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэшъ, Тхьэм ыдэжь агъэзэжьынэуи Зиусхьанэу Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зэрягъэӏэнэуи афэзгъэпытэзэ язгъэӏущтыгъ. Джы къысэхъулӏэщтыр сымышӏэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ седэӏузэ Ерусалим сэкӏо. Ау ӏэхъу-лъэхъухэри гузэжъогъухэри къызэрэспэӏутхэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ сигъашӏэзэ къэлэ пстэуми къащеушыхьаты. Спсэ сэркӏэ лъапӏэу ыкӏи уасэ иӏэу слъытэрэп, ау Зиусхьан Исус ӏофэу спшъэ къырилъхьагъэр згъэцэкӏэн фаеу щыт, Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэм ехьылӏэгъэ къэбарышӏур цӏыфхэм язгъэӏуныр ары. Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарыр шъозгъэӏузэ, шъо зэкӏэми шъуадэжь къыщыскӏухьэщтыгъ. Шъуащыщэу зыми сынапэ зэримылъэгъужьыщтыр сэшӏэ. Арышъ, зы цӏыф ылъ спшъэ къызэрэдэмыфэщтыр непэ шъыпкъэу къышъосэӏо. Сыда пӏомэ Тхьэр зыфэе пстэури шъозгъэӏуным зыщыздзыягъэп. Шъо шъузфэсакъыжьи, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъо ухъумакӏоу шъузыфигъэуцугъэ цӏыф купым шъуфэсакъ. Мэлахъом мэлхэм ынаӏэ зэратыригъэтырэм фэдэу, Зиусхьанми Тхьэми ячылыс зэӏукӏэм щыщхэу Исус илъ уасэкӏэ къыщэфыгъэхэм шъунаӏэ атежъугъэт. Сыда пӏомэ сэ дунаим сызехыжьым ыуж ӏэхъогъум шъхьамысыщт тыгъужъ мэхъаджэхэр къызэрэшъухэхьащтхэр сэ сэшӏэ. Шъо Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэми цӏыфхэр къышъухэкӏыщтых, зигъогу пхэнджы шъутезгъэхьаным пае, шъыпкъагъэр зэзыхъокӏыным пылъхэр. Арышъ, шъумычъыеу шъусакъ. Сынэпс къехызэ илъэсищым чэщи мафи зэпымыоу шъуащыщэу хэти зэрэгурызгъэӏуагъэр зыщышъумыгъэгъупш. Джы Тхьэми ынэшӏу щыфэныгъэм ехьылӏэгъэ гущыӏэхэми шъуафэсэгъазэ. А гущыӏэхэм гурэ псэрэкӏэ кӏуачӏэ шъуагъэгъотын алъэкӏы, Тхьэм ицӏыфхэу ежьым зыкъезытыгъэ пстэуми шъурягъусэу ӏахьышӏу къышъулъагъэӏэсыни алъэкӏы. Зы цӏыфым итыжьыни, идышъи, ищыгъыни сянэцӏыгъэп. Сигъусэхэмрэ сэрэ тищыкӏэгъагъэхэр сэ сӏэхэмкӏэ къызэрэзгъэхъагъэр шъо шъошӏэ. Мырэущтэу тыулэузэ лъэкӏыныгъэ зимыӏэхэм тадэӏэпыӏэн зэрэфаер лъэныкъо пстэумкӏи шъозгъэлъэгъугъэ. Ежь Зиусхьан Исус гущыӏэхэу къыӏуагъэхэр зыщыдгъэгъупшэжьынхэ фаеп. Къыпӏэкӏэхьаным нахьи птыныр нахь сыхьатмаф. А гущыӏэхэр къызеӏохэ ужым, Паул лъэгонджэмышъхьэкӏэ тӏыси, ахэмэ зэкӏэм ягъусэу Тхьэм елъэӏугъ. Зэкӏэри инэу гъыгъэх, Паул ӏаплӏи ращэкӏи, ебэугъэх. Анахьыбэу агу къеуагъэр Паул ынапэ егъашӏэми зэрамылъэгъужьыщтыр къызэриӏуагъэр ары. Етӏанэ къухьэм нэс Паул дэкӏотагъэх. Ятӏокӏырэ зы нэрэшъхь. Паул Ерусалим зэрэкӏуагъэр. Ахэмэ тыкъызахэкӏыжьым, къухьэмкӏэ тежьи занкӏэу Кос къалэм тыкӏуагъ. Ятӏонэрэ мафэм Родос къалэм тыкӏуи ащ тыщежьи, Патарэ къалэм тынэсыгъ. Финикие хэкум кӏорэ къухьэ горэ къэдгъоти титӏысхьи тежьагъ. Кипр хыгъэхъунэр къызэлъагъом, къухьэм исэмэгубгъукӏэ ар къэдгъанэзэ Сирие хэкум тыкӏуи, Тир къалэм къухьэр щеуцолӏагъ, сыда пӏомэ а къалэм къухьэр щаунэкӏын фэягъ. Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр а къалэм къыщыдгъотхи, мэфиблэ ахэмэ адэжь тыкъэнагъ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ахэмэ зэхаригъэшӏыкӏыгъэу Ерусалим мыкӏонэу Паул къыраӏуагъ. Ау а къалэм тызэрэщыӏэн фэе уахътэр зытешӏэм, ащ тыдэкӏи тигъогу тытехьажьыгъ. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр зэкӏэ бзылъфыгъэхэри сабыйхэри ягъусэхэу къалэм къыддэкӏыгъэх. Етӏанэ хыӏушъом лъэгонджэмышъхьэкӏэ тыщытӏыси, Тхьэм телъэӏугъ, зым адрэм ыӏапэ ыубытыжьи къухьэм титӏысхьажьыгъ, ахэми ядэжь агъэзэжьыгъ. Етӏанэ Тир къалэм тыщежьи, къухьэкӏэ кӏоныр тыухызэ, Птолемаидэ къалэм тынэсыгъ. Ащ дэжьым тшыхэм шӏуфэс щятхи, зы мафэ ахэмэ адэжь тыщыӏагъ. Ятӏонэрэ мафэм ащ тыдэкӏыжьи, Кесарие къалэм тыкӏуагъ. А къалэм Филипп зыцӏэу Тхьэм игущыӏэхэр зыгъэӏурэм иунэ тихьи, ащ ыдэжь тыкъэнагъ. Ар нэбгыриблым ащыщыгъ. А Филипп дэмыкӏуагъэхэу къуиплӏ иӏагъ. Тхьэм ежь игущыӏэхэр ахэмэ агухэм къарилъхьэхэу къаригъаӏощтыгъэх. Мэфэ заулэрэ ащ дэжь тызыщэӏэм, Агав зыцӏэу зы пегъымбар горэ Иудей хэкум къикӏи къэкӏуагъ. Тадэжь къакӏуи, Паул ибгырыпх къышти, ежь ыӏэхэри ылъакъохэри зэтырипхэхи къыӏуагъ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ мырэущтэу къеӏо: Джуртхэм мы бгырыпхыр зиер Ерусалим щызэтырапхэнышъ, хымэ лъэпкъхэм аӏэкӏалъхьащт. А гущыӏэхэр зызэхэтэххэм, тэри а чӏыпӏэм щыпсэурэ тшыхэри Ерусалим мыкӏонэу Паул телъэӏугъ. Джащыгъум Паул пэгъокӏ къытыжьыгъ. Сыда шъушӏэрэр? Шъугъызэ сыда сыгу къызкӏежъугъаорэр? Си Зиусхьан Исус ыцӏэ пае Ерусалим сыщырапхыщтми сыщылӏэщтми сыфэхьазыр. Паул къэдгъэнэнэу зытэмылъэкӏым, Тхьэм ыӏуагъэр орэхъу тӏуи зытыушъэфыгъ. А мафэхэм ауж зыдгъэхьазыри, Ерусалим тыкӏуагъ. Кесарие щыщхэу Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыф заулэ тигъусагъэх. Ахэмэ Мнасон зыцӏэу иунэ тызыщыпсэущтым тащагъ. Мнасон Кипр хыгъэхъунэм щыщыгъ, ежьыри апэ дэдэу Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэм ащыщыгъ. Паул Якъубэ дэжь зэрэкӏуагъэр. Ерусалим тызнэсым, тшыхэм ягуапэу тырагъэблэгъагъ, ятӏонэрэ мафэм Паул тигъусэу Якъубэ ыдэжь тыкӏуагъ. Нахьыжъхэр зэкӏэ ащ дэжьым щыӏагъэх. Паул ахэмэ шӏуфэс арихи, иӏофкӏэ Тхьэм хымэ лъэпкъхэм адэжь ӏофхэу щишӏагъэхэр зырызхэу ариӏотэжьыгъэх. Паул ахэр къыӏуатэхэу зызэхахым, ахэмэ Тхьэм щытхъу фашӏыгъ. Етӏанэ Паул къыраӏуагъ. О тшы, джуртхэм ащыщхэу мин пчъагъэхэм шӏошъхъуныгъэ яӏэ зэрэхъугъэри, Мусэ и Тэурэт хабзэ яшъыпкъэу зэрэпылъхэри олъэгъу. Ясабыйхэр сунэт амышӏынхэуи, яхабзэхэм атемытынхэуи пӏоу, джуртхэу хымэ лъэпкъхэм ахэсхэри зэкӏэ пегъымбар Мусэ игъогу текӏынхэу о ябгъашӏэу аӏозэ цӏыфхэм зэрахьэрэ къэбар пхэнджхэр а шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм зэхахыгъ. Сыда тшӏэщтыр? Цӏыфхэр къызэрэугъоищтых, сыда пӏомэ о укъызэрэкӏуагъэр зэхахыщт. Арышъ, арышъ, тэ къызэрэотӏуагъэм фэдэу зекӏо. Тхьарыӏо зышӏыгъэ нэбгыриплӏ тиӏ. Ахэр зыдащэхи. Ягъусэу Тэурэт хабзэм иунашъо тетэу зыгъэкъэбзэжьи, ашъхьэхэр ябгъэупсынхэм пае ахъщэ ят. Ар залъэгъукӏэ, о къыуахьылӏагъэу зэхахыгъэ къэбархэр шъыпкъэхэу зэрэщымытри, ор-орэу Тэурэт хабзэм утетэу, Тэурэт хабзэм итхэр зэрэбгъэцакӏэхэрэри цӏыф пстэуми ашӏэщт. Ау хымэ лъэпкъхэм ащыщхэу Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэм тэ зэдэтштэгъэ ӏофыр тхылъкӏэ зэрядгъэшӏагъэм фэдэу, цӏыфхэм тхьэ нэпцӏхэм афашӏыгъэ къурмэныпхъэм ыл, лъым, атхьэлэгъэ псэушъхьэхэм ал, зинэ шӏэным защадзыен фае. Ятӏонэрэ мафэм Паул а лӏыхэр зыдищэхи, ягъусэу зигъэкъэбзэжьыгъ. Етӏанэ Тхьэм иунэшхо чӏахьи, ежьымрэ а лӏыхэмрэ зызщагъэкъэбзэжьырэ мафэхэр заухыщтри, якъурмэн зырыз дин пащэм зырагъэшӏыщт мафэри дин пащэхэм ариӏуагъ. Джуртхэр Тхьэм иунэшхо Паул зэрэщытебэнагъэхэр. А мэфиблыр зыщыблэкӏыным, Асие хэкум щыщэу джурт заулэмэ Тхьэм иунэшхо Паул щалъэгъугъ. Цӏыф купышхор зэкӏэ зэкӏагъэплъыхьи, Паул аубыти, мырэущтэу кууагъэ. Шъо израилӏыхэр шъукъыддэӏэпыӏ! Тэ тлъэпкъми, ти Тэурэт хабзэми, мы чӏыпӏэ лъапӏэми къапэуцужьынхэу тыдэкӏи цӏыфхэм зэкӏэ щязыгъашӏэрэ лӏыр мыр ары. Ащ нэмыкӏэу урымхэри Тхьэм иунэшхо чӏигъахьэхэзэ, мы чӏыпӏэ лъапӏэр ыуцӏэпӏыгъ. Арэущтэу зыкӏаӏуагъэр ыпэкӏэ Ефес къалэм щыщ Трофим Паул игъусэу къалэм щалъэгъугъагъэти ары. Паул ар чӏэмыхьапхъэу Тхьэм иунэшхо чӏигъэхьагъэу ашӏошӏыгъ. Къалэм дэс цӏыф пстэури къэтэджхи зэхэлъэдагъэх, Паул аубыти Тхьэм иунэшхо къычӏащыжьыгъ. Ардэдэми пчъэхэр агъэпытагъэх, Паул аукӏынэу зыпыхьэхэм, Ерусалим зэкӏэ зэрэзэӏэхьагъэм икъэбар Рим дзэ пэщэшхом ыдэжь нэсыгъ. Дзэ пэщэшхом ардэдэм дзэлӏхэри дзэпащэхэри зыдищэхи, цӏыфхэм ахэлъэдагъ. Цӏыфхэм дзэ пэщэшхохэри дзэлӏхэри залъэгъухэм, Паул еонхэм ыуж икӏыжьыгъэх. Джащыгъум дзэ пэщэшхор къыӏухьи, Паул дзэлӏхэм аригъэубыти, гъучӏ ӏэхъуитӏу тыралъхьанэу унашъо афишӏыгъ. Етӏанэ яупчӏыгъ, Мыр хэта, сыда ышӏагъэр? Цӏыф купышхом хэтхэм ащыщэу зым зыр ыӏозэ, адрэм нэмыкӏ ыӏозэ зэрэгъэкуощтыгъэх. Бырсырышхом къыхэкӏыкӏэ дзэ пэщэшхом шъыпкъэр зэригъэшӏэн ылъэкӏыщтыгъэпти, Паул пытапӏэм дзэлӏхэм аригъэщагъ. Дэкӏояпӏэм Паул зынэсым, цӏыф купышхор къызэрэтебэнагъэхэм пае дзэлӏхэм ар ӏэкӏэ ахьын фае хъугъэ. Цӏыф купышхом хэтхэу Паул къыкӏэлъыкӏощтыгъэхэр куощтыгъэх, Укӏы ар! Паул цӏыф купышхом хэтхэм апашъхьэ къызэрэщыгущыӏагъэр. Дзэлӏхэм Паул пытапӏэм ащэн фаеу зэхъум, Паул дзэ пэщэшхом риӏуагъ, Зыгорэ къыосӏонэу фит сыкъэпшӏына? Урымыбзэ ошӏа? къыӏожьыгъ ащ. Мысырым щыщэу бэмышӏэу цӏыфхэм зыкъязгъэӏэтыгъэу укӏэкӏо миниплӏ шъоф нэкӏым изыщагъэр орыба? Сэ сыджурт, къыӏожьыгъ Паул. Киликие хэкум щыщэу лъытэныгъэ зиӏэ Тарс къалэм ицӏыфхэм сащыщ. Цӏыфмэ апашъхьэ сыкъыщыгущыӏэнэу фит сыкъэшӏ. Дзэ пэщэшхом фит къызешӏым, Паул дэкӏояпӏэм теуцуи, ыӏэ цӏыфхэм афиӏэтыгъ. Зэкӏэми зызаушъэфым, Паул джуртыбзэкӏэ мырэущтэу къыӏуагъ. Ятӏокӏырэ тӏунэрэшъхь. Тэ тшыхэри, тятэхэри. Зызгъэхыежьынэу къэсӏощтым шъукъедэӏу. Ахэмэ Паул джуртыбзэкӏэ адэгущыӏэу зызэхахым, нахь заушъэфыгъ, етӏанэ Паул къыӏуагъ. Сэ сыджурт. Киликие хэкум щыщэу Тарс къалэм сыкъыщыхъугъ. Мы къалэу Ерусалим сыщапӏугъ. Гамалил зыцӏэм ылъакъохэм адэжь сыщысэу, тятэжъхэм я Тэурэт хабзэ фэсакъыпэу сигъэшӏагъэ. Непэ шъо пстэури Тхьэм шъузэрэфэлажьэрэм фэдэ къабзэу сыгуи сыпси етыгъэу Тхьэм сыфэлажьэ. Зиусхьаным игъогу рыкӏохэрэм олӏэхэфэкӏэ къин язгъэщэчыщтыгъ. Сицӏыфхэм ахэмэ яхъулъфыгъэхэми ябзылъфыгъэхэми ӏэхъу атырязгъалъхьэти, хьапсэм чӏязгъадзэщтыгъэх. Ар зэрэшъыпкъэр дин пэщэшхоми Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщ пстэуми къысфаушыхьатын алъэкӏы. Ахэмэ Дамаск дэс джурт тшыхэм тхылъхэр афатхыхи къысатыгъэх. Етӏанэ Дамаск сыкӏонэу щытыгъ, а гъогум рыкӏорэхэм ӏэхъухэр ателъхэу сицӏыфхэм Ерусалим къязгъэщэнхэшъ, титхьаматэхэм ахэмэ къин атырязгъэлъхьаным пае. Паул Зиусхьанэу Исус игъогу зэрэтехьагъэм икъэбар къызэриӏотэжьыгъэр. Дамаск сыкӏозэ, къалэм игъунэгъоу сызынэсым, щэджагъом дэжь ошӏэ-дэмышӏэу зы нэфынэ уашъом къехи, сыкъиуцухьагъ. Чӏыгум сытефагъэу зы макъэ горэм къысиӏоу зэхэсхыгъ. Саул, Саул, сыд пае къин сэ сэбгъэщэчрэ? О ухэта, Зиусхьан? сӏуагъэ. Назарет щыщ Исусэу къин зэбгъэщэчырэр сэры, къысиӏожьыгъ ащ. Сигъусэхэм нэфынэр алъэгъугъ, ау сэ къыздэгущыӏагъэм ымакъэ зэхахыгъэп. Сыда сшӏэщтыр, Зиусхьан? сӏуагъэ. Къэтэджи, Дамаск кӏо, къысиӏожьыгъ Зиусхьаным. О пшӏэнхэу Тхьэм къыпфигъэнэфагъэхэр зэкӏэ ащ дэжьым зыгорэм къыщыуиӏощтых. А нэфынэшхом къыхэкӏыкӏэ сынэхэм зи амылъэгъужь зэрэхъугъэм пае, сигъусэхэм саӏыгъэу Дамаск сащагъ. Ананий зыцӏэу Тэурэт хабзэм итхэм арыкӏоу, Тхьэм ищынагъо зыгу илъ лӏы горэ Дамаск дэсыгъ. Джурт пстэуми ащ лъытэныгъэ фыряӏэу щытыгъ. Ар садэжь къакӏуи, къызбгъодахьи къысиӏуагъ. Шы Саул, о унэхэр къэплъэжьыщтых, къысиӏуагъ. Ардэдэм сынэхэр къэплъэжьхи, а лӏыр сэ слъэгъугъэ. Тхьэр зыфаер зэбгъэшӏэнэу, шъыпкъагъэр зиер плъэгъунэуи, ащ ымакъэ зэхэпхынэуи тятэжъхэм я Тхьэ укъигъэнэфагъ, къыӏуагъ Ананий. Арышъ, о ӏофхэу плъэгъухэрэмрэ зэхэпхыгъэхэмрэ цӏыфхэм зэкӏэ апашъхьэ къыщыпӏохэзэ, шъыпкъагъэр зием уришыхьатыщт. Джы сыда зыкӏэбгъэгужъорэр? Къэтэджи, зысэгъэумэхъи, Зиусхьаным елъэӏуи, ащ уипсэкӏодхэр угу рырегъэукъэбзыкӏыжьых. Зиусхьаным игущыӏэхэр хымэ лъэпкъхэм аригъэӏунхэу Паул зэригъэкӏуагъэр. Етӏанэ Ерусалим къэзгъэзэжьи, Тхьэм иунэшхо сычӏахьи, ащ сычӏэтэу сызыщелъэӏум, зыгорэ къысфэлъэгъуагъ, Исус сэ слъэгъуи, ащ къысиӏуагъ. Зыгъэпсынкӏи, шӏэхэу Ерусалим дэкӏ, сыда пӏомэ шыхьатныгъэу къысфэпшӏырэр адэщтэп. Зиусхьан, къэсӏожьыгъ, сэ орыкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр сэ сицӏыфхэм хьапсэм кӏязгъадзэхэу зэрэщытыгъэри, синэгогхэм щязгъаохэу зэрэщытыгъэри мы цӏыфхэм ашӏэ. О уишыхьатэу Стефэн ылъ къызыкӏагъэкӏым сэ ащ дэжьым сыщытыгъ. Зэраукӏыгъэри афэздагъ, зыукӏыгъэхэми ящыгъынхэр афэсэухъумагъэх. Кӏожь, къысиӏуагъ Зиусхьаным, хымэ лъэпкъхэм адэжь чыжьэу узгъэкӏощт. Паулрэ Римыдзэ пэщэшхомрэ. Паул мы гущыӏэхэр къеӏохэфэ нэс цӏыфхэр едэӏущтыгъэх. Джащыгъум мэкъэшхокӏэ къэзэрэгъэкууагъэх. А лӏыр дунаим техыжь, псэунэу фэшъуашэп. Ахэр къэзэрэгъэкуохэзэ, ящыгъынхэр дадзыехэзэ, сапэр датэкъуаещтыгъ. Джащыгъум дзэпэщэшхом дзэлӏхэм Паул пытапӏэм аригъэщагъ. Цӏыфхэр Паул пэуцухэзэ, арэущтэу зыкӏэкуохэрэр зэригъэшӏэным пае, къамыщкӏэ еохэзэ еупчӏынхэу дзэпэщэшхом дзэлӏхэм унашъо афишӏыгъ. Къамыщкӏэ Паул еонхэм пае, шъо кӏапсэхэмкӏэ зырапхым, Паул ащ дэжьым щыт дзэ пащэм риӏуагъ. Хьыкумышӏэм ыпашъхьэ ишъумыщэу рим цӏыфхэм ащыщэу зыгорэм къамыщкӏэ шъуеонэу шъуихабзэкӏэ хъущта? Дзэ пащэм ар зызэхехым, дзэпэщэшхом ыдэжь кӏуи ар ригъэшӏагъ. Сыда пшӏэщтыр? Мы лӏыр рим цӏыфхэм ащыщ, риӏуагъ ащ. Дзэпэщэшхор Паул къыбгъодахьи къыриӏуагъ. Къысаӏу, о рим цӏыфхэм уащыща? Сащыщ, къыӏуагъ Паул. Рим цӏыфхэм сащыщ хъуным пае ахъщабэ тезгъэкӏодагъ, къыӏуагъ дзэпэщэшхом. Сэ рим цӏыфэу сыкъэхъугъ, къыӏуагъ Паул. Паул еупчӏынхэу щытыгъэхэр занкӏэу зэкӏэкӏожьыгъэх. Дзэпэщэшхом Паул рим цӏыфхэм зэращыщыр къызешӏэм, дзэлӏхэм Паул ӏэхъу зэратыраригъэлъхьагъэм пае щынагъэ. Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ Паул зэрэращагъэр. Ятӏонэрэ мафэм джуртхэм Паул зэрагъэмысагъэр дзэпэщэшхом зэригъэшӏэпэнэу фэягъэти, дзэлӏхэм Паул къаригъэтӏэтэжьи, дин пэщэшхохэри Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщ пстэури зэрэугъоинхэу унашъо ышӏыгъ. Етӏанэ Паул къыщи апашъхьэ къыригъэуцуагъ. Ятӏокӏырэ щынэрэшъхь. Паул Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэм ахаплъи ариӏуагъ. Сшыхэр, сэ непэ нэсы Тхьэм ыпашъхьэ гукъэбзагъэкӏэ мыхъун зи зыдэсымышӏэжьэу сыщыпсэугъ. Дин пэщэшхоу Ананий Паул ыдэжь щытхэм ыжэ еонхэу ариӏуагъ. Джащыгъум Паул ащ риӏуагъ, Тхьэр къыоожьыщт, дэпкъэу фыжьэу къэлъэгъоным пае агъэлагъэм уфэд. Хабзэм тетэу хьыкум къыстепшӏыхьанэу ущыс, ау щытми ор-орэу хабзэм утекӏэу къысэогъаоха? Ащ дэжьым щытхэм Паул къыраӏуагъ. Тхьэм идин пэщэшхом уехъона? Сшыхэр, ар зэрэдин пэщэшхор сшӏэщтыгъэп, къыӏуагъ Паул. Сыда пӏомэ Тхьэм ыгукӏэ тхыгъэхэм арыт, О плъэпкъ итхьаматэ ӏэягъэкӏэ утегущыӏэ хъущтэп. Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэм ащыщэу зы куп саддукейхэу, адрэ купыри фарисейхэу Паул ышӏэщтыгъэти, Тхьэмэтэ Хэсэшхом хэтэу къыӏуагъ. Сшыхэр, Сэ сыфарисей, сяти фарисееу щытыгъ. Лӏагъэхэр къызэрэтэджыжьыщтхэм сызэрэщыгугъырэм пае, хьыкумышӏэм ыпашъхьэ сыращагъ. Арэущтэу къызеӏом, фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ зэщыхьанхэу аублагъ. лъэныкъуитӏоуи зэрэгъэхъугъэх. Сыда пӏомэ саддукейхэм Лӏагъэхэр къэтэджыжьхэрэп, мэлаӏич щыӏэп, псэ щыӏэп, аӏо, ау саддукейхэм афэмыдэхэу фарисейхэм ахэмкӏэ зэкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏ. Джащыгъум Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэр мэкъэшхокӏэ къэзэрэгъэкуохи, фарисейхэм ащыщхэу Тэурат егъэджэкӏо пэщэ заулэ къэтэджыхи, адрэхэм янэкъокъухэу къаӏуагъ. Мы лӏым мыхъун горэ етлъэгъулӏэрэп. Псэ горэ е мэлэӏич горэ къыдэгущыӏэгъэнкӏи мэхъу. Тхьэм тыпэрэмыуцу. Лъэшэу зэрэзыщыхьагъэхэм пае ахэмэ Паул зэпкъыратхъынкӏэ дзэ пэщэшхор щыни, Паул ахэмэ къахащыжьынышъ, пытапӏэм ащэнэу дзэлӏхэм унашъо афишӏыгъ. Ятӏонэрэ чэщым Зиусхьаныр Паул къыфэлъагъуи къыриӏуагъ: Угу умыгъэкӏоды! Ерусалим шыхьат укъызэрэщысфэхъугъэм фэдэу, Рим къэлэшхоми шыхьат укъыщысфэхъун фае. Паул шъэфэу аукӏынэу джуртхэм гухэлъ зэрашӏыгъэр. Ятӏонэрэ мафэм ипчэдыжь джурт заулэ зэгурыӏуи тхьэ аӏуагъ. Паул тэукӏыфэ тышхэщтэп ыкӏи тешъощтэп. Тхьэ зыӏуагъэхэр нэбгырэ тӏокӏитӏум нахьыбэ хъущтыгъэх. Ахэр дин пэщэшхомрэ нахьыжъхэмрэ адэжь кӏохи араӏуагъ. Паул тэукӏыфэ тымышхэнэу тхьэ тӏуагъэ. Арышъ, Паул иӏоф нахь тэрэзэу тыхэплъэным пае тадэжь къащэ, шъуелъэӏузэ шъоррэ Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэмрэ дзэ пэщэшхом макъэ ежъугъэӏу. Паул мыщ дэжьым къэмысызэ тыукӏынэу тыхьазыр. Ау Паул ышыпхъу ыкъо ахэмэ ягухэлъ къышӏи, пытапӏэм кӏуи, Паул а къэбарыр ригъэшӏагъ. Паул дзэ пащэхэм ащыщэу зыгорэм къеджи риӏуагъ. Дзэ пэщэшхом дэжь мы кӏалэр щэ, зыгорэ риӏонэу фай. Дзэ пащэм кӏалэр зыдищи, дзэ пэщэшхом дэжь кӏуи риӏуагъ. Тихьапсчӏэсэу Паул зыцӏэр къысаджи, мы кӏалэм зыгорэ къыуиӏонэу фаешъ, уадэжь къэсщэнэу къысэлъэӏугъ. Дзэ пэщэшхом кӏалэм ыӏэ ыубыти, зы лъэныкъомкӏэ ӏуищи еупчӏыгъ. Къысэпӏонэу сыда узыфаер? Паул иӏоф нахь тэрэзэу тыхэплъэным пае, неущ Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ къащэ, аӏоу джуртхэр къыолъэӏунхэу зэгурыӏуагъэх, къыӏожьыгъ кӏалэм. Ау ахэмэ уямыдэӏу, сыда пӏомэ ахэмэ ащыщхэу нэбгырэ тӏокӏитӏум нахьыбэ хъухэу Паул аукӏыным пае шъэфэу пэсых. Ахэмэ ар аукӏыфэ мышхэнхэуи емышъонхэуи тхьэ аӏуагъ. Загъэхьазырыгъэу иунашъо пэплъэх ныӏэп. Дзэ пэщэшхом кӏалэр ыгъэкӏотэжьызэ къыриӏуагъ. Мыр къызэрэсэпӏуагъэр зыми емыӏу. Паул ӏэшъхьэтет Феликс ыдэжь зэращагъэр. Етӏанэ дзэ пэщэшхор дзэ пащэхэм ащыщхэу нэбгыритӏу дэжь къяджи ариӏуагъ. Дзэлӏ нэбгырэ шъитӏу, шыухэу нэбгырэ тӏокӏищырэ пшӏырэ, пчыхэр зыӏыгъ дзэлӏхэу нэбгырэ шъитӏу нычэпэ сыхьатыр бгъум Кесарие къалэм кӏонхэу жъугъэхьазырых. Шыхэри Паул фэжъугъэхьазырхи, шы горэм тежъугъэтӏысхьи, ӏэшъхьэтет Феликс ыдэжь шъущэ. Дзэ пэщэшхом мыщ фэдэ гущыӏэхэр зэрыт тхылъри ытхыгъ. Сэ, Клаудий Лисий, о лъытэныгъэшхо зиӏэ ӏэшъхьэтет Феликс шӏуфэс осэхыжьы. Мы лӏыр джуртхэм аубыти аукӏынэу фежьэгъагъэх, ау сидзэлӏхэр сигъусэхэу сыкъакӏуи къаӏэпысхыжьыгъ, сыда пӏомэ рим цӏыфхэм зэращыщыр къэсшӏагъэти ары. Зэрагъэмысэрэр зэзгъэшӏэнэу сыфаеу ятхьэмэтэ хэсэшхо ыпашъхьэ дзэлӏхэм къырязгъэщагъ. Ахэмэ зэрагъэмысэхэрэр яхабзэ епхыгъэ нахь, е укӏ е хьапс зыфэшъошэ ӏоф а лӏым зи ымышӏагъэу къызэзгъэшӏагъ. Ау джуртхэм мы лӏыр шъэфэу аукӏынэу агу зэрэхэлъыр зыгорэм сигъэшӏагъэти, дзэлӏхэм уадэжь занкӏэу къязгъэщагъ. Къедаохэрэми зэрагъэмысэрэ ӏофхэр уапашъхьэ къыщаӏонхэу макъэ язгъэӏугъ. Отхъэжь. Арэущтэу яунашъо тетэу дзэлӏхэм Паул зыдащи, чэщым Антипатридэ къалэм нагъэсыгъ. Дзэлӏхэм ятӏонэрэ мафэм шыухэм Паул Кесарием ащэнэу къагъанэхи, ежьхэм пытапӏэм агъэзэжьыгъ. Шыухэр Кесарие къалэм зынэсхэм, ӏэшъхьэтетым тхылъыр ратыгъ, Паули ащ фагъэзагъ. ӏэшъхьэтетыр тхылъым еджи, Паул зыщыщ хэкумкӏэ къеупчӏыгъ. Киликие хэкум щыщэу зызэхехым къыӏуагъ. Къыодаохэрэр къызысхэкӏэ тэрэзэу сыоупчӏыщт. ӏэшъхьэтетым етӏанэ Ирод пачъыхьэ унэшхоу преторие зыцӏэр ыгъэуцугъагъэм дзэлӏхэм Паул щаухъумэнэу унашъо ышӏыгъ. Ятӏокӏырэ плӏынэрэ шъхь. ӏэшъхьэтет Феликс ыпашъхьэ джуртхэр Паул зэрэщедэуагъэхэр. Мэфитф нэужым дин пэщэшхо Ананий нахьыжъхэм ащыщэу купрэ очыл Тертуллрэ игъусэхэу Кесарие къалэм къехыгъ. Паул зэрагъэмысэхэрэр ӏэшъхьэтетым ыпашъхьэ къыщаӏотагъэх. Паул къызыращэм. Тертулл ар къыгъэмысэу мырэущтэу къыӏоу ыублагъ. Лъытэныгъэшхо зиӏэ Феликс, о уитетыгъокӏэ мамырныгъэшхо тиӏэу тэпсэу, унаӏи тебгъэтызэ, мы хэгъэгур нахь зэтебгъэпсыхьагъэу хъугъэ. Арышъ, сыдигъуи, тыдэ тыщыӏэми щытхъу къыпфэтэшӏы. Бащэрэ усымыгъэулэоу, уигуапэу укъытэдэӏунэу сыкъыолъэӏу. Сыда пӏомэ къызэрэтшӏагъэмкӏэ мы лӏыр емынэ гор дунаим тет джурт пстэуми зыкъарегъэӏэты, диным рыкӏорэ цӏыф купэу Назарет купкӏэ заджэхэрэми ятхьаматэу щыт. Тхьэм иунэшхуи мыкъабзэу ышӏыным пылъыгъ. Ар къэтыубыти, тэ тихабзэ тетэу хьыкум тетшӏыхьанэу тыфэягъ, ау дзэпэщэшхоу Лисий къакӏуи, лӏыгъэкӏэ къытырихыжьи, уадэжь дзэлӏхэм къаригъэщагъ. Етӏанэ Лисий тэ а лӏым тыридэогъоу уадэжь тыкъэкӏонэу унашъо ышӏыгъ. Ор-орэу ащ уеупчӏымэ, зэрэдгъэмысэхэрэм яшъыпкъагъэ зэбгъэшӏэн плъэкӏыщт. Очыл Тертулл а гущыӏэхэу къыӏуагъэхэр джуртхэм шъыпкъэу аӏозэ, ащ ӏэпыӏэгъу фэхъугъэх. ӏэшъхьэтет Феликс ыпашъхьэ Паул зызэрэщиухыижьыгъэр. ӏэшъхьэтетым Паул ӏэ зыфешӏым, Паул къыӏуагъ: Илъэсыбэ хъугъэу мы лъэпкъым ихьыкум ӏоф о пшъэ зэрилъыр сшӏэзэ, зызгъэхыезэ, сиӏоф сигуапэу уапашъхьэ къисэлъхьэ. Мэфэ пшӏыкӏутӏум нахьыбэ темышӏагъэу Ерусалим Тхьэм сыщелъэӏунэу сыкъызэрэкӏуагъэм ишъыпкъагъэ зэбгъэшӏэн плъэкӏыщт. Тхьэм иунэшхуи зы цӏыф горэм сыщенэкъокъоу, синэгогуми къалэми цӏыф купышхо щызгъэбырсырхэуи щытыгъэп. Сидэогъухэм сызэрагъэмысэрэ ӏоф пстэуми ащыщэу зи къагъэшъыпкъэжьын алъэкӏыщтэп. Ау тятэжъхэм я Тхьэ сыфэлажьэзэ, мы цӏыфхэм пхэнджэу зыфаӏорэ гъогум сызэрэрыкӏорэм сеуцуалӏэ. Тэурат хабзэм ит пстэумкӏи пегъымбархэм атхыгъэ тхылъхэм арыт пстэумкӏи шӏошъхъуныгъэ сиӏ. Шъыпкъагъэ зиӏэхэмрэ зимыӏэхэмрэ Тхьэм къызэригъэтэджыжьынхэу мо щыт лӏыхэр Тхьэм зэрэщыгугъыхэрэм фэдэу сэри Тхьэм сыщэгугъы. Арышъ, Тхьэми цӏыфхэми апашъхьэ гукъэбзагъэкӏэ мыхъун зи зыдэсымышӏэжьэу сызэрэпсэуным сыдигъуи ыуж сит. Илъэсыбэ Ерусалим сыщымыӏагъэу, сэдакъэхэр сэ слъэпкъ фэсхьынхэуи къурмэн сшӏынэуи джыри зэ сыкъэкӏуагъ. Арэущтэу сшӏэ пэтызэ, Тэурат хабзэм иунашъо тетэу зызгъэкъэбзэжьыгъэу Тхьэм иунэшхо сычӏэтэу сыкъыщагъотыгъ. Цӏыф купышхоми сахэтыгъэп, бырсыри щыӏагъэп. Ау Асие хэкум щыщ джурт куп ащ дэжьым щыӏагъэх. Ахэмэ сызэрагъэмысэн щыӏэмэ, джы уапашъхьэ къыщылъагъохэу ар къаӏон фэягъ. Е мо щытхэм сэ Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ сызыращэм, бзэджагъэу сшӏагъэу къагъотыгъэр къарэӏу. Лӏагъэхэр къызэрэтэджыжьыщтхэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэрэсиӏэм пае непэ хьыкумышӏэм ыпашъхьэ сишъущагъ, сӏуи, мы цӏыфхэм сахэтэу мэкъэшхокӏэ къызэрэсӏуагъэр арыщтын сызэрагъэмысэрэр. Джащыгъум Феликсэу Зиусхьаным игъогу икъэбар тэрэзэу зышӏэщтыгъэм яӏоф зыхэплъэн пӏалъэр лъигъэкӏуатэзэ къыӏуагъ. Дзэпэщэшхо Лисий къызэрэкӏоу шъуиӏоф хьыкум тесшӏыхьан. Етӏанэ Феликс дзэпащэм унашъо фишӏыгъ Паул къин рамыгъэлъэгъузэ аухъумэнэу, игъусэхэри лъыплъэнхэу фит ышӏынхэу. Паул Феликсрэ Друзилэрэ зэрадэгущыӏагъэр. Мэфэ заулэ тешӏагъэу Феликс ишъхьагъусэ Друзилэ игъусэу къэкӏуагъ. Друзилэ джуртэу щытыгъ. Феликс ицӏыфхэм Паул къаригъащи, Паул Христос Исускӏэ шӏошъхъуныгъэм къызэрэтегущыӏэрэм едэӏущтыгъ. Ар шъыпкъагъэм зыщыӏэныгъэм къэкӏощт ахърэт мафэм Паул къызэтегущыӏэм, Феликс къащти къыӏуагъ, Джырэкӏэ кӏожь, игъо сыфифэмэ, етӏанэ укъязгъэщэжьын. Паул ахъщэ къыритынкӏэ гугъэщтыгъ, арыти бэрэ къаригъащэзэ дэгущыӏэщтыгъ. Илъэситӏу зытешӏэ ужым Феликс ычӏыпӏэ Порций Фест зыцӏэр къихьагъ. Ау Феликс джуртхэм шӏугъэ горэ афишӏэнэу фэягъэти, Паул хьапсэм къычӏигъэнагъ. Ятӏокӏырэ тфынэрэшъхь. Кайсарым сиӏоф хьыкум тырерэшӏыхь ыӏуи, Паул ӏэшъхьэтет Фест зэрелъэӏугъэр. ӏэшъхьэтетэу Фест зыцӏэр хэкум къызэкӏом мэфищ тешӏагъэу Кесарие къалэм дэкӏи Ерусалим кӏуагъэ. Джащыгъум дин пэщэшхохэмрэ джуртхэм ятхьаматэхэмрэ Паул едэонхэм пае Фест дэжь къэкӏуагъэх. Ахэмэ яхьатыркӏэ Фест дзэлӏхэм Паул Ерусалим къаригъэщэнэу ыуж имыкӏхэу елъэӏугъэх, сыда пӏомэ Паул гъогум рыкӏозэ, шъэфэу ар аукӏынэу агу хэлъыгъ. Ау Фест ариӏуагъ, Паул Кесарие хьапсэм чӏэс, сэри бэ темышӏэу ащ дэжь сыкӏощт. А лӏым бзэджагъэ горэ ышӏагъэмэ, шъуитхьаматэхэм ащыщэу зы куп сигъусэу къэрэкӏуи къерэдау. Фест е мэфий е мэфипшӏ нахьыбэ ахэмэ адэжь щымыӏагъэу Кесарием ехыгъ. Ятӏонэрэ мафэм хьыкум ышӏынэу итӏысыпӏэ тетӏысхьи дзэлӏхэм Паул къаригъэщагъ. Паул къызэлъагъом, Ерусалим къикӏыгъэ джуртхэм къауцухьи, бзэджэгъэшхо пчъагъэкӏэ агъэмысэу аублагъ, ау къаӏуагъэхэр къагъэшъыпкъэжьынхэ алъэкӏыгъэп. Джуртхэм я Тэурэт хабзэкӏи, Тхьэм иунэшхокӏи, Кайсарымкӏи мыхъо-мышӏагъэ зи сшӏагъэп, къыӏуагъ Паул зигъэхыежьэу. Фест джуртхэм шӏугъэ горэ афишӏэнэу фэягъэти, Паул къыриӏуагъ: Мы ӏофым хьыкум тесшӏыхьаным пае, Ерусалим укӏонэу уфая? Хьыкумышӏэу Кайсарым ихьыкум сиӏоф тезышӏыхьан фаем ыпашъхьэ сит, къыӏожьыгъ Паул. О дэгъоу зэрэпшӏэрэм фэдэу, сэ джуртхэм зи мыхъун есшӏагъэп. Ау укӏ зифэшъошэ мыхъун горэ сшӏагъэу силажьэмэ, укӏым зыщыздзыенэу сыфаеп. Ау къызэрэсэдаохэрэм шъыпкъагъэ зи ахэмылъмэ, зыми ахэмэ саӏэкӏигъэхьан ылъэкӏыщтэп. Кайсарым сиӏоф хьыкум тырерэшӏыхь. Фест иӏэпыӏэгъухэм задэгущыӏэ ужым къыӏуагъ: Кайсарым сиӏоф хьыкум тырерэшӏыхь, пӏуи къызэрэпӏуагъэм пае Кайсарым дэжь укӏощт. Фест Паул икъэбар пачъыхьэ Агриппэ зэрэриӏуагъэр. Мэфэ заулэ зытешӏэ ужым, пачъыхьэ Агриппэрэ ышыпхъоу Вереникэрэ Фест шӏуфэс къырахынэу Кесарием къэкӏуагъэх. Ахэр мэфэ заулэрэ щыӏагъэхэу Фест Паул иӏоф пачъыхьэм ыпашъхьэ рилъхьи риӏуагъ: Зы лӏы горэ хьапсэм чӏэсэу Феликс къысфигъэнагъ. Сэ Ерусалим сызыщэӏэм дин пэщэшхохэмрэ джуртхэм янахьыжъхэмрэ садэжь къакӏохи, а лӏым едаохэу мысагъэ теслъхьанэу къысэлъэӏугъэх. Ау сэ ахэмэ ясӏожьыгъ, зы лӏы горэ къедаохэрэм ыпашъхьэ къихьэу, зэрагъэмысэрэм ипэгъокӏ аритэу, зиухыижьынэу фитыныгъэ къырамытмэ, укӏ тыралъхьанэу Рим хабзэкӏэ хъущтэп. Ахэр садэжь къызэкӏохэм, ӏофыр сымыгъэгужъоу ятӏонэрэ мафэм хьыкум тесшӏыхьанэу ситӏысыпӏэ сытетӏысхьи, а лӏыр дзэлӏхэм къязгъэщагъ. Къедаохэр къэтэджыгъэх, ӏоф мыхъо-мышӏагъэкӏэ агъэмысэщт сӏуи, ау зэрагъэмысэн бзэджэшӏагъэхэу сызэрэгугъагъэхэм ащыкӏэ агъэмысагъэп. Ау ежьхэм ядин ехьылӏагъэ ӏоф заулэхэмкӏэ зэгурыӏощтыгъэхэп. Исус зыцӏэ лӏы лӏагъэу Паул псаоу зыфиӏуагъэмкӏи зэгурыӏощтыгъэхэп. Мыщ фэдэ ӏофхэм хьыкум зэрэтесшӏыхьащт шӏыкӏэ сшӏагъэпти, а лӏым сеупчӏыгъ: Ерусалим укӏоу ащ дэжьым хьыкум къыщыптесшӏыхьанэу уфая? Паул иӏоф Кайсарым хьыкум тырешӏыхьэфэ, хьапсэм чӏагъэсынэу къызэлъаӏом, ар Кайсарым ыдэжь сэгъэкӏофэ хьапсэм чӏагъэсынэу унашъо сшӏыгъэ. Сэ сшъхьэкӏэ а лӏым къыӏохэрэм сядэӏунэу сыфай, ыӏуи, Агриппэ Фест къыриӏуагъ. Неущ уезгъэдэӏун, къыӏожьыгъ Фест. Ятӏонэрэ мафэм цӏыфхэм лъытэныгъэшхо къафашӏызэ, Агриппэрэ Вереникэрэ цӏыфхэм хьыкум зыщатырашӏыхьэрэ унэшхом къихьагъэх. Ахэмэ ягъусэхэу дзэ пэщэшхохэри къалэм итхьаматэхэри къихьагъэх. Етӏанэ Фест унашъо ышӏи, Паул къащагъ. Ори, пачъыхьэ Агриппэ, шъори мыщ дэжьым тигъусэхэу щыӏэ цӏыф пстэури мы лӏым шъуеплъ, къыӏуагъ Фест. Джурт пстэури Ерусалими мыщ дэжьыми садэжь къакӏохи агъэмысэзэ, а лӏыр нахьыбэрэ псэу хъущтэп аӏозэ зыфэкуощтыгъэхэр мы лӏыр ары. Укӏ зифэшъошэ бзэджагъэ зи ымышӏагъэу къэзгъотыгъ, ау ежьым Кайсарым сиӏоф хьыкум тырерэшӏыхь ыӏуи лъэӏуагъэти, Кайсарым дэжь згъэкӏонэу тесыубытагъ. Ау гъэнэфагъэ къэбар зи ежьым ехьылӏагъэу Кайсарым фэстхынэу сиӏэп. Арыти, шъо пстэуми шъуапашъхьэ къырязгъэщагъ. Зэкӏэми анахьэу оры, пачъыхьэ Агриппэ, тызеупчӏ ужым стхыщтыр сшӏэным пае, сыда пӏомэ зэрэдгъэмысэрэр ятымыгъашӏэу хьапсэчӏэс горэ афядгъэщэныр емыкӏоу сэлъытэ. Ятӏокӏырэ хынэрэшъхь. Пачъыхьэ Агриппэ ыпашъхьэ Паул зызэрэщиухыижьыгъэр. Ащ нэужым Агриппэ Паул риӏуагъ: Зыуухыижьэу укъэгущыӏэнэу уфит. Паул ыӏэ къыӏэти зиухыижьэу къыӏуагъ: Пачъыхьэ Агриппэ, джуртхэм сызэрагъэмысэрэ ӏоф пстэумкӏи о ыпашъхьэ зызэрэщысыухыижьырэр сэ насыпышӏуагъэу зыфэсэлъытэжьы. Анахьэу джуртхэм яхабзэхэри зэрэзэнэкъокъурэ ӏоф пстэури дэгъоу зэрэпшӏэхэрэм паешъ ары. Арышъ, сэ къасӏохэрэм уигуапэу укъядэӏункӏэ сыолъэӏу. Сикӏэлэгъу къыщегъэжьагъэу сэ слъэпкъ сыхэтэу Ерусалим сызэрэщыпсэурэр джурт пстэуми дэгъоу ашӏэ. Ахэмэ сызашӏэрэр бэшӏагъэ. Диным рылажьэрэ цӏыф купхэм ащыщэу, анахь пытэу фарисей купкӏэ заджэхэрэм игъогу сырыкӏоу зэрэщытыгъэр ахэр фаехэмэ къаушыхьатын алъэкӏыщт. Тхьэм тятэжъхэр къызэригъэгугъэгъэхэ ӏофым сызэрэщыгугъырэм пае джы хьыкумышӏэм ыпашъхьэ сыкъыращагъ. Тхьэм тятэжъхэр къызэригъэгугъэгъэ дэдэр ары тэ тлъэпкъ иунагъо лъэпкъ пшӏыкӏутӏур чэщи мафи агу етыгъэу Тхьэм фэлажьэхэзэ, къагъотынэу зыщыгугъыхэу зыпаплъэхэрэр. О, пачъыхь! Сэри ащ сызэрэщыгугъырэр ары джуртхэр къызкӏысэдаохэрэр. Тхьэм лӏахэр къызэригъэтэджыжьыщтхэр къэмыхъун ӏофэу сыд пае шъулъытэрэ? Зэрэслъэкӏэу Назарет щыщ Исус ыцӏэ сыпэуцужьын фаеу сэри сшӏошъ хъущтыгъэ. Ерусалим арэущтэу щысшӏыщтыгъ. Дин пэщэшхохэм фитыныгъэ къаӏысхи, сицӏыфхэм Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм ащыщхэу бэхэр хьапсэм чӏязгъадзэщтыгъэх. Тетыгъо зиӏэхэм ахэмэ укӏ хьыкум затыралъхьэм, сэри ар игъоу слъытагъэ. Синэгогу пстэуми ахэмэ бэрэ къин щязгъэщэчыщтыгъ, Исус езгъэхъонынхэуи сыпылъыщтыгъ. Лъэшэу сафэгубжэу, къин язгъэщэчынэу хымэ къалэхэми анэсыфэ сакӏэлъыкӏощтыгъ. Паул Зиусхьан Исус игъогу зэрэтехьагъэм икъэбар къызэриӏотэжьыгъэр. Арэущтэу дин пэщэшхохэм фитыныгъэ къаӏысхыгъэу, пшъэрылъи къысатыгъэу Дамаск сыкӏонэу щытыгъ. Щэджагъом дэжь гъогум сырыкӏозэ, тыгъэм нахьи нахь лыдрэ нэфынэ горэ уашъом къехэу сигъусэхэмрэ сэррэ тыкъиуцухьэу слъэгъугъэ, типачъыхь. Тэ зэкӏэ чӏыгум тытефи, джуртыбзэкӏэ зы макъэ горэм мырэущтэу къыӏоу зэхэсхыгъ. Саул, Саул, сыд пае къин сэ сэбгъэщэчра? Цур зыем ибэщ кӏыхьэ папцӏэм цур лъакъокӏэ къызэрешъутыррэм фэдэу ошӏымэ, уиягъэ зэогъэкӏыжьы. О ухэта, Зиусхьан? сӏуагъэ. Исусэу къин зэбгъэщэчырэр сэры, къыӏожьыгъ Зиусхьаным. Ау джы къэтэджи, о плъакъомэ къатеуцожь. Сэ къысфэлажьэрэ лӏы ухъунэу ӏофхэу плъэгъухэрэмрэ озгъэлъэгъущтхэмрэ къэуушыхьатынхэуи узгъэнэфагъ ыкӏи зыозгъэлъэгъугъ. О плъэпкърэ хымэхэу узфэзгъэкӏощтхэмрэ укъаӏэпысхыжьыщт. Ахэр шӏункӏыгъэм къыхэкӏынхэшъ, нэфынэм зыкъыфагъэзэжьыным паий, шэйтаным итетыгъо ычӏэгъ къычӏэкӏыжьынхэшъ, Тхьэм зыкъыфагъэзэжьыным паий, ахэмэ анэхэр къэбгъэплъэжьынхэу адэжь усэгъакӏо. Арэущтэу сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зэряӏэм пае япсэкӏодхэр афэгъущтых, Тхьэм ицӏыфхэу ежьым зыкъезытыгъэхэм ӏэхьышӏоу къалъысыщтри ахэми къалъысыщт. Паул джуртхэмрэ хымэ лъэпкъхэмрэ апашъхьэ Исус шыхьат зэрэщыфэхъугъэр. Арышъ, пачъыхьэ Агриппэ уашъом щыщэу зыкъысэзгъэлъэгъугъэм сыпэуцужьыгъэп. Апэу Дамаск къалэм дэсхэм, етӏанэ Ерусалим дэсхэми, Иудей хэкум зэкӏэ исхэми, хымэ лъэпкъхэм ащыщхэми язгъэӏущтыгъ, япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэшъ, Тхьэм игъогу техьанхэу зэрэфаери, япсэкӏодхэм зэрафыкӏэгъожьыгъэм фэшъошэ ӏофышӏухэр агъэцэкӏэнхэ зэрэфаери. Джары джуртхэм Тхьэм иунэшхо сыщаубыти саукӏынэу зыкӏыпылъыгъэхэр. Ау непэ нэсыфэкӏэ Тхьэр ӏэпыӏэгъу къысфэхъузэ, цӏыкӏуми инми апашъхьэ мыщ дэжьым сыщытэу шъыпкъагъэм шыхьат сыфэхъу. Пегъымбархэмрэ пегъымбар Мусэрэ къэхъун фае ӏофхэу зыфаӏуагъэхэм анэмыкӏхэр къасӏохэрэп. Христос къин ыщэчын фаеу зэрэщытыгъэри, апэрэу лӏахэм къахэтэджыкӏыжьыгъэу ежь ылъэпкърэ хымэ лъэпкъхэмрэ нэфынэм икъэбар къаригъэӏунэу зэрэщытыгъэри ары зыфасӏохэрэр. Паул Агриппэ шӏошъхъуныгъэ зыригъэӏэнэу зэрелъэӏугъэр. Паул арэущтэу зиухыижьы зэхъум, Фест мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ, Паул, удел о, уишӏэныгъэшхо пшъхьэ зэригъэкӏокӏыгъ. Сэ сшъхьэ зэкӏокӏыгъэп, лъытэныгъэ зиӏэ Фест, къыӏожьыгъ Паул, сэ къасӏохэрэр гущыӏэ шъыпкъэх ыкӏи гущыӏэ губзыгъэх. Пачъыхьэм мы ӏофхэр ешӏэх, ащ ыпашъхьи гушхоныгъэкӏэ сыкъыщыгущыӏэ. Ащ гу зылъимытэгъэ ӏоф а ӏофхэм зэрахэмытым сицыхьэ телъ, сыда пӏомэ мы ӏофхэр зэкӏэ зы къогъу горэм къыщыхъугъэхэп. Пачъыхьэ Агриппэ, пегъымбархэм атхыгъэхэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ уиӏа? Шӏошъхъуныгъэ зэрэуиӏэр сэшӏэ. Арэущтэу псынкӏэу Христос игъогу сытебгъэхьанэу огугъа? ыӏуи, Агриппэ Паулэ къыриӏуагъ. Псынкӏэми мыпсынкӏэми о уимызакъоу, ау непэ сэ къасӏохэрэр зэхэзыхырэ пстэури сэ сфэдэ хъунхэу Тхьэм селъэӏу, ау ӏэхъу-лъэхъу атерэмылъ, къыӏожьыгъ Паул. Ащ нэужым пачъыхьэр, ӏэшъхьэтетыр, Вереникэ, ахэмэ ягъусэхэу щысхэр къэтэджыхи, унэм икӏыжьыгъэх. Унэм зекӏыжьхэм зэраӏожьыгъ. Укӏ е хьапс зифэшъошэ ӏоф мы лӏым зи ышӏагъэп. Етӏанэ Агриппэ Фест риӏуагъ, Мы лӏым иӏоф Кайсарым хьыкум тыришӏыхьанэу мылъэӏуагъэмэ, шъхьафитэу ттӏупщыжьын тлъэкӏыщтыгъэ. Ятӏокӏырэ блынэрэшъхь. Рим къэлэшхом кӏонэу Паул къухьэ горэм зэритӏысхьагъэр. Италием къухьэкӏэ тэ тызэрэкӏощтыр ӏэшъхьэтет Фест зытыреубытэм, Паули нэмыкӏрэ хьапсэчӏэс купи Кайсарым идзэ ыцӏэкӏэ заджэхэу нэбгырэ шъих хъурэ дзэлӏ купым ипащэхэм ащыщэу Иулый зыцӏэм ыӏэ рилъхьагъэх. Адрамит къалэм щыщ къухьэу Асие хэкум ихыӏушъо ӏут къалэхэм кӏонэу щытыгъэм титӏысхьи, ащ тыщежьагъ. Аристарх зыцӏэу Македоние хэкум ит Фессалоникэ къалэм щыщыр тигъусагъ. Ятӏонэрэ мафэм Сидон къалэм тыӏухьагъ. Иули Паул нэшӏукӏэ къеплъи, Паул игъусэхэу ащ дэжьым дэсхэм Паул ищыкӏагъэхэр ратынхэм пае ахэмэ адэжь кӏонэу фит ышӏыгъ. Ащ дэжьым тэ тыкъыщежьи, жьыбгъэр къызэрэтпеорэм пае, Кипр хыгъэхъунэм ылъэныкъоу жьыбгъэ къызщемыпщэрэм тыготэу тыкӏуагъ. Киликие хэкумрэ Памфилие хэкумрэ афэзанкӏэу щыт хым тызэпырыкӏи, Ликие хэкум щыщэу Мирэ къалэм тынэсыгъ. Ащ дэжьым Александрие къалэм щыщэу Италием кӏонэу къухьэ горэ дзэ пащэм къыщигъоти, тыригъэтӏысхьагъ. Мэфэ заулэрэ мэкӏэ-макӏэу тыкӏозэ, къинкӏэ Книд къалэм фэзанкӏэу тынэсыгъ. Жьыбгъэм занкӏэу тигъэкӏуагъэпти, хым къыхэщэикӏыгъэ чӏыгу къуапэу Салмонэ зыцӏэм тыблэкӏызэ, Крит хыгъэхъунэм ылъэныкъоу жьыбгъэр къызыщемыпщэрэм тыготэу тыкӏуагъ. Хыгъунэм тыготэу къинкӏэ тыкӏозэ, Ласей къалэм пэгъунэгъоу Къухьэуцупӏэшӏухэр зыфаӏорэ чӏыпӏэм тынэсыгъ. Охътабэ блэкӏыгъагъ. Къухьэкӏи узекӏоныр щынагъо хъугъагъэ, сыда пӏомэ нэкӏ мафэри блэкӏыгъах. Арыти, Паул лӏыхэм агуригъаӏозэ, мырэущтэу ариӏуагъ: Шъо лӏы купыр сэ зэрэслъэгъурэмкӏэ тигъогу щынагъо хэлъ, хьылъэхэмрэ къухьэмрэ ямызакъоу, тпсэхэри тшӏокӏодынхэу щынагъо щыӏ. Ау дзэ пащэр Паул къыӏуагъэхэм анахьи къухьэм итхьаматэми къухьэр зиеми къаӏуагъэхэм нахь ядэӏущтыгъ. Кӏымафэр ащ дэжьым щыдгъэкӏонэу къухьэуцупӏэшӏоу зэрэщымытыгъэм пае а чӏыпӏэм тыкъыщежьэжьынышъ, амал иӏэмэ Финик зыцӏэ къухьэуцупӏэм тыкъынэсынышъ, кӏымафэр ащ щыдгъэкӏонэу нахьыбэр зэгурыӏуагъэ. Финик зыцӏэ къухьэуцупӏэр Крит хыгъэхъунэм икъухьэуцупӏэхэм ащыщыгъ. Къыблэ тыгъэ къохьэпӏэ лъэныкъокӏи, темыр тыгъэ къохьэпӏэ лъэныкъокӏи фэгъэзагъэу щытыгъ. Хым жьыбгъэшхо зэрэщыхъугъэр. Къыблэмкӏэ къикӏэу жьыбгъэ тӏэкӏу къепщэ зэхъум, агу хэлъыр къадэхъугъэу ашӏошӏи ежьэхи Крит хыгъэхъунэм готхэу кӏощтыгъэх. Ау бэ темышӏэу темыр тыгъэ къокӏыпӏэмкӏэ къикӏырэ жьыбгъэшхор хыгъэхъунэм къикӏи къапеуагъ. Жьыбгъэшхом къухьэр ыубытыгъ, къухьэри жьыбгъэшхом пэдгъэуцужьын тымылъэкӏызэ, ыуж тикӏыжьи, жьыбгъэшхом къухьэр рифыжьагъ. Клаудэ зыцӏэ хыгъэхъунэ цӏыкӏу горэм ылъэныкъоу жьыбгъэ къызщемыпщэрэм тыготэу тыкӏуи, къинкӏэ къухьэм икъуашъо мыкӏодэу къэдгъэнэжьыгъ. Къуашъор къаӏэти, къуахьым ыкӏоцӏ къызырагъэх ужым, кӏэпсэшхохэр къухьэм ычӏэгъыкӏэ чӏащыхи, жьыбгъэшхом зэпкъыримыутыным пае къухьэм къыращэкӏыгъ. Къухьэр Сиртис зыцӏэ чэнджыпӏэм къытенэнкӏэ щынагъэхэти, чэтэнхэр къырагъэхыгъэх. Арэущтэу жьыбгъэшхом зырагъэфыщтыгъ. Ятӏонэрэ мафэми жьыбгъэр щынэгъошхуагъэти, хьылъэхэр хым хадзэу аублагъ. Ящэнэрэ мафэм къухьэм иӏэмэ-псымэхэм ащыщхэр тэ тӏэхэмкӏэ хым хэтыдзэхэу тыублагъэ. Мэфэ заулэр тыгъи жъуагъуи къэмылъагъохэу жьыбгъэшхор зэпыугъэти, Тымыкӏодэу тыкъэнэжьынэу гугъапӏэ тиӏэжьыгъэп. Лӏыхэр мышхэхэу бэ зытешӏэм, Паул ахэмэ апашъхьэ къиуцуи къыӏуагъ, Шъо лӏы купыр сэ шъукъысэдэӏоу Крит шъукъыщемыжьэгъагъэмэ, зэрэр зи шъуиӏэщтыгъэп, зи жъугъэкӏодыщтыгъэп. Ау джы шъугу шъумыгъэкӏоды, къышъосэӏо, сыда пӏомэ шъуащыщэу зи кӏодыщтэп. Къухьэр ары ныӏэп кӏодыщтыр. Тхьэу зибынхэм сащыщэу сызфэлажьэрэм имэлаӏич нычэпэ къысфэлъагъуи, къысиӏуагъ. Умыщын, Паул, Кайсарым ыпашъхьэ уиуцон фае. Къухьэм исхэу къыбдакӏохэрэ пстэури о уихьатыркӏэ Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ мыкӏодхэу къыгъэнэжьыщтых. Арышъ, шъо лӏы купыр шъугу шъумыгъэкӏоды. Тхьэм сэ къызэрэсиӏуагъэм фэдэу зэрэхъущтымкӏэ ежьым сыщэгугъы. Ау жьыбгъэшхом зы хыгъэхъунэ горэм тырифылӏэн фае. Япшӏыкӏуплӏэнэрэ чэщым Адриахым тыхэтэу жьыбгъэшхом къухьэр ыфызэ, чэщныкъом дэжь лӏыхэм чӏыгу горэ гъунэгъу къызэрэхъугъэм гу лъатагъ. Хым икуугъэ зашым, ӏэплъэкӏу тӏокӏ хъугъэ. Тӏэкӏу джыри тыкӏохи, етӏанэ куугъэр зашым, ӏэплъэкӏу пшӏыкӏутф хъугъэ. Жьыбгъэшхом къухьэр мыжъошхом ашӏуигъэнэнкӏэ щынагъэхэти, къухьэм ыкӏэкӏэ гъурзиплӏ радзыхыгъэу, нэф къэшъыным гузажъохэу паплъэщтыгъэх. Шъэфэу хэхьажьынхэм пае къухьэр зыфыхэрэм ащ ыпэкӏэ гъурз заулэ радзыхырэм фэдэу зашӏи, къуашъор хым ратӏупщэхыгъ. Джащыгъум Паул дзэ пащэмрэ дзэлӏхэмрэ ариӏуагъ, А лӏыхэр къухьэм къимынэхэмэ, шъупсэхэр мыкӏодхэу къэжъугъэнэжьынхэ шъулъэкӏыщтэп. Паул арэущтэу зареӏом, дзэлӏмэ къуашъом икӏэпсэшхохэр зэпаупкӏыхи. къуашъор рагъэфэхыгъ. Нэф зэшъым ыуж, Паул зэкӏэри шхэнхэу ялъэӏоу мырэущтэу къыӏуагъ: Непэ мэфэ пшӏыкӏуплӏ мэхъу шъо гузэжъогъум шъухэтэу зи зышъумышхыгъэр. Арышъ, шъушхэнэу лъэшэу сышъолъэӏу, шъумыкӏодэу шъукъэнэжьыным пае, ар шъуищыкӏагъ, шъуащыщэу зыми ышъхьац налъэ кӏодыщтэп. Паул арэущтэу къызеӏо ужым, хьалыгъу къышти, зэкӏэми апашъхьэ Тхьэм щытхъу къыщыфишӏи, хьалыгъур зэгуичи, ышхэу ыублагъ. Зэкӏэми гу къызӏэпашӏахьыжьи, ахэри шхагъэх. Тэ къухьэм ис пстэури нэбгырэ шъитӏурэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏухрэ тыхъущтыгъ. Ахэмэ зызагъэшхэкӏыжьым, коц хьылъэхэр хым хадзэхэзэ, къухьэр нахь псынкӏэ ашӏыгъ. Къухьэр зэрэзэхэкъутагъэр. Нэф къызэшъым хыӏушъор ашӏэжьыгъэп, ау пшахъоӏулъэу зы хытӏуалэ горэ алъэгъугъ. Амал иӏэмэ, ащ къухьэр рафылӏэнэу тыраубытагъ. Гъурзэхэм якӏэпсэшхохэр зэпаупкӏыхи, хым къыхагъэнагъэх. Ардэдэм къухьэр зыгъэӏорышӏэрэ хьанцэхэм якӏэпсэшхохэри атӏэтагъэх. Етӏанэ чэтэн цӏыкӏур жьыбгъэм щагъаӏи, хы ӏушъом фаузэнкӏыгъ. Ау къухьэр пшэхъолъэ чӏыпӏэ горэм хахьи, пшахъом къытенагъ. Къухьэм ыпэкӏэ мыхъыешъоу чэнджыпӏэм тенагъ, хыор лъэшхэми къухьэм ыкӏэ зэпкъыраутэу аублагъ. Хьапсэчӏэсхэм ащыщэу зыгорэ есызэ хэмыхьажьыным пае дзэлӏхэм ахэр аукӏынхэ агу хэлъыгъ. Дзэ пащэм Паул мыкӏодэу къыгъэнэжьынэу фэягъэти, дзэкӏолӏхэм ягухэлъ аримыгъашӏэу, есыкӏэ зышӏэхэрэм апэ псым зыхадзэнышъ, хы ӏушъом ӏусыхьанхэу унашъо афишӏыгъ. Къэнагъэхэри пхъэмбгъухэмрэ къухьэм щыщ къутафэхэмрэ ателъхэу хыӏушъом зынагъэсынэу ариӏуагъ. Арэущтэу зэкӏэри хыӏушъом нэсхи, псаухэу къэнэжьыгъэх. Ятӏокӏырэ инэрэшъхь. Мелит хыгъэхъунэм Паул къыщехъулӏагъэхэр. Тыпсаоу тыкъызэнэжьым, а хыгъэхъунэм Мелитыкӏэ зэреджэхэрэр зэдгъэшӏагъ. Хыгъэхъунэм исхэр шӏогъэшхокӏэ къытпэгъокӏыгъэх. Ощхышхо ыкӏи чъыӏэшхоу зэрэщытым пае машӏо ашӏи тэ зэкӏэ тырагъэблэгъагъ. Паул чы бэу ыугъои, машӏом зытырелъхьэм, фэбагъэм блэ горэ чыхэм къахигъэкӏи, ыӏэ къеуи, къыкӏэрылэлэу къыкӏэрынагъ. Хыгъэхъунэм исхэмэ блэр Паул ыӏэ къыпылэлэу залъэгъум зэраӏожьыгъ: Мы лӏыр укӏакӏо горэу щытын фае, сыда пӏомэ хым псаоу къыхэкӏыжьыгъэми, Тхьэм ишъыпкъагъэ ар псэунэу фит ышӏыгъэп. Ау Паул ыӏэ ыгъэсыси, блэр машӏом хидзи, блэм иягъэ Паул къекӏынэу хъугъэп. А лӏыр бэгыщт е ошӏэ-дэмышӏэу зэхэфэнышъ лӏэщт аӏуагъ ахэмэ, ау бэрэ пэплъагъэхэу Паул зи къыщымышӏыгъэу залъэгъум, ягупшысакӏэ зэблахъуи, мыр тхьэ гор аӏуагъ. А чӏыпӏэм игъунэгъоу хыгъэхъунэм итхьаматэу Публый зыцӏэм чӏыгушхохэр щыриӏагъэх. Ащ тыригъэблагъи мэфищэ игуапэу тихьакӏагъ. Публый ятэ плъырыстырымрэ ныбэузымрэ зэкӏаубытагъэу пӏэм сымаджэу хэлъыгъ. Паул сымаджэм дэжь ихьи, Тхьэм фелъэӏуи, ыӏэхэр тырилъхьэхи ыгъэхъужьыгъ. Арэущтэу зэхъум, хыгъэхъунэм щыӏэ нэмыкӏ сымаджэхэри Паул дэжь къакӏохи, Паул ахэри ыгъэхъужьыгъэх. Гъогогъу пчъагъэкӏэ лъытэныгъэ къытфашӏыгъ, тыкъызежьэжьыми тищыкӏагъэхэр къытфахьыгъ. Паул Рим къэлэшхом зэрэнэсыгъэр. Мэзищ зытешӏэм Александрие къалэм щыщэу Тхьэтӏуазэхэр зыфаӏорэ къухьэу а хыгъэхъунэм кӏымафэм щыӏагъэм титӏысхьи, ащ тыкъыщежьагъ. Сиракуз къалэм тыӏухьи, мэфищэ ащ тыщыӏагъ, ащ тыкъыщежьи, Ригие къалэм тынэсыгъ. Зы мафэм ыуж къыблэм къикӏырэ жьыбгъэр къепщэу ыубли, ятӏонэрэ мафэм Путеол къалэм тынэсыгъ. Ащ тшы заулэ къыщыдгъотыхи, ахэмэ адэжь мэфиблэ тыщыӏэнэу къытэлъэӏухи тырагъэблэгъагъ. Ащ нэужым Рим къэлэшхом тыкӏонэу гъогум тытехьажьыгъ. Рим дэс тшыхэм тыкъызэрэкӏощтыр зэхахыгъагъэти, Аппий зэхэхьапӏэ зыцӏэ къалэмрэ Хьакӏэщыпӏищ зыцӏэ къалэмрэ анэсы къытпэгъокӏынхэу къэкӏуагъэх. Паул ахэр зелъэгъухэм, Тхьэм щытхъу фишӏи, гу къызӏэпишӏыхьажьыгъ. Рим тыкъызынэсым, Рим тетыгъо зиӏэхэм Паулрэ ежьым иухъумэкӏо дзэлӏхэмрэ язакъоу дэсынхэу фит ашӏыгъэх. Паул Рим къэлэшхом къэбарышӏур зэрэщигъэӏущтыгъэр. Мэфищ нэужым Паул джуртхэм ятхьаматэхэр къаригъэщагъэх. Ахэр къызэрэугъоихэм ариӏуагъ: Сшыхэр, тэ тлъэпкъ мыхъун зи есымышӏагъэу, тятэжъхэм яхабзэхэми сатемыкӏыгъэ пэтми, Ерусалим сыщаубыти, рим цӏыфхэм саӏэкӏалъхьагъ. Ахэр сэ сиӏоф зыхаплъэхэм ыуж, укӏ зифэшъошэ мыхъун зи къысагъотылӏагъэпти, сыкъатӏупщыжьынэу фэягъэх. Ау джуртхэр рим цӏыфхэм сызэратӏупщыжьыщтым зыпэуцужьхэм, Кайсарым сиӏоф хьыкумым тыришӏахьынэу селъэӏун фаеу хъугъэ. Ау сэ слъэпкъ седэоныр арэп ащтэу зыфэсшӏагъэр, ӏофхэр арэущтэу зэрэщытхэр ары шъуслъэгъунэу ыкӏи сыкъыжъудэгущыӏэнэу шъукъызкӏязгъэщагъэр. Шъыпкъэ, израиль цӏыфхэр зыщыгугъхэу зыпаплъэхэрэм пае ӏэхъухэр стелъых. О уикъэбар зэрыт тхылъ горэ Иудей хэкум къикӏэу къытфэкӏуагъэп, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Ащ дэжьым къикӏыхэу мыщ дэжьым къэкӏогъэ тшыхэми ощ пае къэбар ӏае горэкӏи къытфахьыгъэп ыкӏи къытаӏуагъэп. О уигупшысэхэр къапӏохэзэ тябгъэдэӏумэ тшӏоигъу, сыда пӏомэ цӏыфхэр тэдыкӏи а цӏыф купэу диным рыкӏорэм зэрэщыпэуцухэрэр тэ тэшӏэ. Зы мафэ горэм агъэнафи, Паул зэрыс унэм цӏыф купышхо къэкӏуагъ. Пчэдыжьым щегъэжьагъэу пчыхьашъхьэм нэсы Тхьэм и Тетыгъошхо икъэбар Паул агуригъаӏозэ, а Тетыгъошхом шыхьат фэхъугъ. Пегъымбар Мусэ и Тэурэт хабзэ итхэмрэ пегъымбархэм атхыгъэ тхылъхэм арытхэмрэ ащыщхэм къяджэзэ, Паул Исус ехьылӏагъэу къыӏохэрэр ашӏошъ ыгъэхъуным пылъыгъ. Паул къыӏуагъэхэр зы куп ышӏошъ хъугъэ, нэмыкӏхэми ашӏошъ хъугъэп. А джуртхэр зэгурымыӏохэу зэбгырыкӏыжьынхэм ыпэкӏэ Паул мы гущыӏэхэр къыӏуагъэх. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ пегъымбар Исайас шъуятэжъхэм яхьылӏагъэу шъыпкъагъэр къыригъэӏуагъ. Мы лъэпкъым ыдэжь кӏуи мырэущтэу еӏу: Шъо егъашӏэм зэхэшъухы зэпытыщт, ау къыжъугурыӏощтэп. Шъо егъашӏэм шъулъэгъу зэпытыщт, ау гу лъышъутэщтэп, сыда пӏомэ мы цӏыф лъэпкъым щыщхэм агухэм гулъытэ ямыӏэ хъугъэ. Ахэмэ атхьакӏумэхэмкӏэ жъажъэу зэхахы, анэхэри аупӏыцӏагъэх. Арэущтэу щымытыгъэмэ, анэхэмкӏэ алъэгъущтыгъ, атхьакӏумэхэмкӏи зэхахыщтыгъ, агухэмкӏи къагурыӏощтыгъ. Садэжьи къагъэзэжьыгъэмэ, сэ ахэр згъэхъужьыщтыгъэх. Арышъ, цӏыфхэр мыкӏодхэу Тхьэм къызэригъэнэжьхэрэм икъэбар хымэ лъэпкъхэм Тхьэм къызэрэнигъэсыгъэр шъо зэжъугъашӏэ, ахэри а къэбарым едэӏущтых. Паул а гущыӏэхэр къызеӏохэм, джуртхэр лъэшэу зэцӏацӏэхэзэ унэм икӏыжьыгъэх. Паул чырэкӏэ ыубытыгъэ унэм илъэситӏум щыпсаоу, ыдэжь къэкӏорэ цӏыф пстэури ригъэблагъэщтыгъэх. Зы цӏыфи зыкӏи къыпэмыуцоу Тхьэм и Тетыгъошхо икъэбар ыгъэӏущтыгъ. Зиусхьанэу Исус Христос ехьылӏагъэу гушхоныгъэкӏи цӏыфхэм аригъашӏэщтыгъ. Апостол Якъубэ тхылъэу ытхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Якъубэ. Тхьэмрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ сафэлажьэ. Шъо дунаим итэкъухьагъэхэу щыпсэурэ унэгъо лъэпкъ пшӏыкӏутӏум шӏуфэс шъосэхыжьы. Шӏошъхъуныгъэмрэ зэхэшӏыкӏыныгъэмрэ. Сшыхэр! Шъуишӏошъхъуныгъэ ишъыпкъагъэ зыгъэунэфырэ къин зэфэшъхьафхэм шъуахафэмэ шъугушӏу. Сыда пӏомэ мы къинхэм шъуишӏошъхъуныгъэ ишъыпкъагъэ загъэунэф ужым, а къинхэм теубытэныгъэ къарыкӏэу зэрэщытыр шъошӏэ. Теубытэныгъэми иӏоф рерэгъэкъу, лъэныкъо пстэумкӏи зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зимыӏэ цӏыф икъугъэхэу шъухъуным пае. Ау шъуащыщэу зыгорэми зэхэшӏыкӏыныгъэ щыкӏагъэ иӏэмэ, Тхьэм ерэлъэӏу, Ащи зэхэшӏыкӏыныгъэ къыритыщт, сыда пӏомэ зыми емыгыеу, игуапэу Тхьэм зэкӏэми аретышъ ары. Ау емыхъырэхъышэу шӏошъхъуныгъэкӏэ ерэлъэӏу, сыда пӏомэ Тхьэм ехъырэхъышэрэр хыорэу жьыбгъэм адыкӏи мыдыкӏи ыфызэ зэридзэрэм фэд. Тхьэм зыгорэ къыритынкӏэ ащ фэдэ цӏыфыр орэмыгугъэ. Ар темыубытагъэу акъыл тӏуанэ зиӏэ цӏыф, ышӏэрэ пстэумкӏи теубытэныгъэ иӏэп. Тхьамыкӏагъомрэ баиныгъэмрэ. Къош тхьамыкӏэхэр Тхьэм ар зэриӏэтыгъэмкӏэ орэгушӏо. Ау баир Тхьэм ар зэригъэцӏыкӏугъэмкӏи орэгушӏо, сыда пӏомэ уцым икъэгъагъэ фэдэу кӏодыжьыщт. Тыгъэр къыкъокӏы, къыдэкӏуае, фэбэ дэдэ мэхъу, фэбагъэми уцыр егъэгъу. Уцым икъэгъагъэ къыпэтэкъушъ, идэхагъэ мэкӏодыжьы, джащ фэдэу лӏы баир иӏофхэм апылъызэ кӏодыжьыщт. Къинхэу цӏыфхэм яшъыпкъагъэ зыгъэунэфхэрэмрэ ӏофхэу цӏыфхэм псэкӏод ашӏэнэу дэзыхьыххэрэмрэ. Цӏыфэу зишъыпкъагъэ гъэунэфыгъэу хъу зыхъукӏэ, теубытэныгъэ зиӏэр сыхьат мафэ ежьагъ, сыда пӏомэ ишъыпкъагъэ гъэунэфыгъэу зыхъурэ ужым мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ танджэу ежьыр шӏу зылъэгъухэрэр къызэригъэгугъагъэхэр Тхьэм а цӏыфым къыритыщт. Цӏыф горэ ишъыпкъагъэ зыгъэунэфыгъэ къиным хафэмэ, Тхьэр ары сызгъэунэфэу сыдэзыхьыхырэр ерэмыӏу. Бзэджагъэм Тхьэр зыӏэпищэшъущтэп, Тхьэми зыми бзэджагъэ ышӏэнэу дихьыхыщтэп. Хэти ежь ихъопсэныгъэ ӏаехэр ары зыӏэпызыщэхэу ыкӏи зыдэзыӏыгъхэу дэзыхьыххэрэр. Хъопсэныгъэ ӏае лъэрымыхьы хъумэ, псэкӏодшӏэныр къелъфы. Псэкӏодшӏэныр икъугъэу хъу зыхъукӏэ, лӏэныгъэр къелъфы. Сшы лъапӏэхэр, зыми зешъумыгъэгъапцӏ. Сыдрэ тын дэгъури. Тын шъыпкъэри уашъом ыдэжь къекӏы, уашъом щыӏэ нэфынэхэм я Тэ лъапӏэ ыдэжь къекӏы. Зызэзыхъокӏырэ жьаухэм афэдэу ащ зызэблихъужьырэп. Ежь фэягъэти шъыпкъагъэм игущыӏэхэмкӏэ ибынэу тигъэхъугъ, ежьым къыгъэхъугъэ пстэуми ащыщхэу апэрэу тыхъуным пае. Тхьэм игущыӏэхэм уядэӏунымрэ бгъэцэкӏэнхэмрэ. Сшы лъапӏэхэр, мыр зэжъугъашӏэ. Хэти дэӏонымкӏэ псынкӏэу орэхьазыр, ау шӏэхэу орэмыгущыӏэ, псынкӏэуи орэмыгубж. Сыда пӏомэ цӏыфым игубжыныгъэ Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэр ыгъэцакӏэрэп. Арышъ, къышъуханэрэ гушӏоигъэ пстэури бзэджагъэ пстэури хэшъунэжьых. Тхьэм шъугухэм къарилъхьэгъэ гущыӏэхэу шъупсэхэр мыкӏодхэу къэзгъэнэжьын зылъэкӏыщтхэр гушъэбагъэкӏэ шъуубытых. Тхьэм игущыӏэхэм шъуядэӏу къодыекӏэ хъущтэп, жъугъэцэкӏэнхэ фае. Армырмэ, зышъогъэпцӏэжьы, сыда пӏомэ а гущыӏэхэм ядэӏоу зымыгъэцакӏэрэр зынапэу гъунджэм къищырэм еплъырэ цӏыфым фэд. Ар зэплъыжьышъ, ӏокӏыжьы, итеплъи зыфэдагъэр щэгъупшэжьы. Ау цӏыфэу ышӏэрэ пстэумкӏи сыхьатмафэ ежьагъэр мыры: Тхьэм иунашъохэу щыкӏагъэ зимыӏэхэу ыкӏи икъугъэхэу, цӏыфхэм шъхьафитыныгъэ яӏэ зыгъэхъухэрэм дэгъоу ахэплъэрэ зэпытэу, ӏофхэу зэдэӏугъэхэри щымыгъупшэжьэу зыгъэцакӏэрэр ары. Тхьэм ищынагъо ыгу зэрилъыр зыгорэ шӏошӏэу, ау ыбзэгу ымыубытымэ, ащ зыкъегъэпцӏэжьы, идини пкӏэ иӏэп. Ау Тхьэу Ты лъапӏэм ыдэжькӏэ Тхьэм ищынагъо къабзэу, щыкӏагъэ зимыӏэр мыр ары: гузэжъогъум хэтхэу ибэхэмрэ шъузабэхэмрэ уакӏэлъыплъэнри, лажьэ уимыӏэу мы дунаим ибзэджагъэ зыщыбдзэенри ары. Ятӏонэрэшъхь. Цӏыфхэм ятеплъэ шъуемыплъэу цӏыф пстэури шъуизэфэдэн фае. Сшыхэр, ти Зиусхьанэу Исус Христосэу щытхъушхо зиӏэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэзэ цӏыфхэм ятеплъэ шъуемыплъэу цӏыф пстэури шъуизэфэдэн фаех. Дышъэ ӏэлъын ыӏэхъуамбэ пылъэу, щыгъын лъапӏэхэр щыгъхэу зы лӏы бай гори, щыгъыныжъхэр щыгъхэу зы лӏы тхьамыкӏэ гори шъуизэӏукӏэ къыхэхьагъэу тӏон. Щыгъын лъапӏэхэр зыщыгъырэ лӏым шъуеплъэу мо къеблагъи тӏыс ешъуӏомэ, ау тхьамыкӏэм модэ щыт шъуӏоу е мо слъакъохэм адэжь къэтӏыс ешъуӏомэ, ащыгъум цӏыф зэхэдзыныгъэ шъошӏыба, хьыкумышӏэхэу гупшысэ ӏаехэр зиӏэхэм афэдэу шъухъугъэба? Сшы лъапӏэхэр, шъукъэдаӏу. Мы дунаим ицӏыф тхьамыкӏэхэр арыба Тхьэм къыхихыгъэхэр, шӏошъхъуныгъэмкӏэ баиныгъэ шъыпкъэр агъотыжьыным паий, Тхьэм ежьыр шӏу зылъэгъухэрэр къызэригъэгугъэгъэ тетыгъошхохэмкӏэ ӏахьышӏу къалъысыным паий, ау шъо тхьамыкӏэр зэшъупэсыгъэп, байхэр арыба шъуезыгъэзыгъэхэри хьыкумышӏэхэм апашъхьэ шъуизыщэхэрэри. Ахэр арыба шъо къызэрэшъуаджэхэрэ цӏэу Исус Христос ыцӏэ лъапӏэм ӏэягъэкӏэ тегущыӏэхэрэр. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытэу, типачъыхьэ иунашъоу, о пшъхьэ шӏу зэрэплъэгъурэм фэдэу уигъунэгъуи шӏу лъэгъу ыӏоу зыфиӏорэр шъыпкъагъэкӏэ шъогъэцакӏэмэ, дэгъоу шъошӏэ. Ау цӏыфхэм ятеплъэ шъуеплъэу, цӏыф пстэури шъуизэфэдэхэу щымытхэмэ, псэкӏод шъошӏэ. Тхьэм иунашъохэми шъуатекӏыгъэу, мысэ шъохъу. Зыгорэ Тхьэм иунашъохэм зэкӏэм ядэӏоу, ау зы унэшъо закъом текӏымэ, унэшъо пстэуми атекӏыгъэу мысэ мэхъу. Сыда пӏомэ зинэ умышӏэ зыӏуагъэм ыкӏи цӏыф умыукӏы ыӏуагъ. Арышъ, зинэ умышӏэу цӏыф горэ уукӏымэ, Тхьэм иунашъо утекӏыгъэу мэхъу. Арышъ, Тхьэм иунашъохэу цӏыфхэм шъхьафитныгъэ яӏэ зыгъэхъушъухэрэм атетэу Тхьэм хьыкум зытыришӏыхьащт цӏыфхэм зэрафэшъуашэм фэдэу шъугущыӏ ыкӏи шъузекӏу. Сыда пӏомэ гукӏэгъуныгъэ зыгу имылъым Тхьэм гукӏэгъуныгъэ фимышӏэу хьыкум тыришӏыхьащт. Ау гукӏэгъуныгъэр гъэмысэныгъэм текӏощт. Шӏошъхъуныгъэмрэ шӏушӏэнымрэ. Сшыхэр, зыгорэм шӏугъэ ымышӏэу шӏошъхъуныгъэ сиӏ ыӏомэ, сыда ащ ишӏуагъэу къэкӏощтыр? Ащ фэдэ шӏошъхъуныгъэм а цӏыфыр мыкӏодэу къыгъэнэжьын ылъэкӏына? Шъузышы горэм е шъузышыпхъу горэм щыгъыни, мафэм ышхыщт шхыни имыӏэу тӏон. Гъогу мафэх, гупсэфыныгъэ шъуиӏэу шъопсэу. Зыжъугъэфаб ыкӏи зыжъугъэшхэкӏ, ыӏоу шъуащыщэу зыгорэм ахэмэ ариӏоу, ау ищыкӏагъэр аримытымэ, сыда ащ ишӏуагъэу къэкӏощтыр? Шӏошъхъуныгъэм иӏоф ащ фэдэу щыт. Шӏу зымышӏэрэм ишӏошъхъуныгъэ лӏагъэм фэд. Ау зыгорэм къыӏонкӏи мэхъу, зы цӏыфым шӏошъхъуныгъэ иӏ, адрэм шӏушӏагъэхэр иӏэх. Ащ фэдэ цӏыфым сэ есӏон, шӏушӏагъэхэр зимыгъусэ шӏошъхъуныгъэу зыфапӏорэр сэгъэлъэгъу, шӏоу сшӏэхэрэмкӏэ сишӏошъхъуныгъэ озгъэлъэгъущт. Зы Тхьэ нахь зэрэщымыӏэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ уиӏ. Ар дэгъу. Джынапцӏэхэми ар ашӏошъ мэхъу ыкӏи мэкӏэзэзых. О, зэхэшӏыкӏыныгъэ зимыӏэ цӏыф! Шӏушӏагъэхэр зимыгъусэ шӏошъхъуныгъэм ишӏуагъэ къызэрэмыкӏощтыр къыбгурызгъэӏонэу уфая? Тятэжъышхо Ибрахьимэ ыкъо Исхьакъ къурмэншӏыпӏэм зытырелъхьэм, ышӏагъэм пае Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъэба? Арэущтэу Ибрахьимэ ишӏошъхъуныгъэрэ ишӏушӏагъэхэмрэ зэрэзэгъусагъэхэр олъэгъу. Ибрахьимэ ишӏушӏагъэхэр ары ишӏошъхъуныгъэ изыгъэкъугъэхэр. Мы гущыӏэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэри къэшъыпкъэжьыгъэх: Ибрахьимэ Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏэ хъугъэ, арыти, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъ. Тхьэм иныбджэгъукӏи Ибрахьимэ еджэщтыгъэх. Арэущтэу шъолъэгъуба цӏыфым шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм имызакъоу шӏу зэришӏэрэри, ары Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу зыкӏилъытэрэр. Ащ фэдэу бзылъфыгъэ хэтакӏоу Раав зыцӏэм джурт лӏыкӏохэр ригъэблагъэхи, нэмыкӏ гъогукӏэ зыкӏарегъэтхъужьым, ышӏагъэм пае Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъэба? Арэущтэу псэ зимыӏэ пкъыр зэрэлӏагъэм фэдэу шӏушӏагъэхэр зимыгъусэ шӏошъхъуныгъэри лӏагъэм фэд. Хӕдзарӕй цӕмӕй у, Ой, уӕрӕйдӕ, ой, ӕртхуронӕн йӕ фарнӕй, ой, уӕрӕйдӕ, ой, хорз лӕг та уӕд хорз цӕмӕй у, ой, уӕрӕйдӕ, ой, ӕхсарм ӕмӕ дам ӕфсармӕй, ой, уӕрӕйдӕ, ой, сылгоймаг та фӕлмӕн хур, ой, уӕрӕйдӕ, ой, йӕ бахудтӕй, йӕ кастӕй, ой, уӕрӕйдӕ, ой, зӕххӕн дӕр фидауц чи дӕтты, ой, уӕрӕйдӕ, ой, йӕ фӕлмӕн рӕвдыд, йӕ уарзтӕй, ой, уӕрӕйдӕ.